Hello, good evening. Dawtmi u le nau hna, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan i dawn ṭhan hna. Zanlei ṭha u. Kan hnu zarh kan tele cu te cawn ning ani kan tele cu cawn ning ani kha live kan rak i thlah lo i makha nan theih bantukin vau rong ne khan Hakha khualipi vennak ca tiah zarh khat chung kan au piak i mah ca khan kanmah Hakha caah a kan au piakmi sa khan kanmah kha Friday kha kan van i dinhnak si timi te kha karlak ah khan Friday live kan rak thlah lonak ruang te kha vun chim ta ka duh. Hakha khualipi ca dirkamtu hna hi peng dangdang vialte tampi nih Hakha cu kan khualipi si ve ko tiah phaisa tampi in rak thawh i a number kha kan vun fonh kho rih lo te. Friday lamang kha cu zan khat ah US dollar in ting kha deng mang a chuak timi te kha zapi tam deuh cu theih zong nan theih lai vun chim chap ka duh i atu zong herh ahcun tu kha peh piak ding zong in tu kha ceihkhannak nei zetin lawh te lai timi te kha karlak vun chim ka duh i kanmah tu cu tu hi Sunday a si. Kanmah kha kan regular punghman kan tuah tawn mi sa khan kan kal than hna lai, live kan van thlah than lai timi te kha vun chim ka duh. Hi bantukin live kan thlahmi nan thei bantukin minung hi a daithlang khomi zong kan si caah khan i remind lengmang hrimhrim kan hau. Cun karlak tete ah thong i thanh zong sia tha zang i pek ti bantuk hi minung hi hau lengmang mi kan si caah khan Friday le Sunday cu kan rak tuah peng rih ko lai kan dam ahcun timi te kha chim ka duh. Zapi nih a theih zong nan theih lai, cheukhat thei lo zong nan um kho men. Nizan kanmah lei zinglei kan ti le cun nazi 3 le cheu hrawng in ralhrang pawl cu Hakha khuapi an van lut thluahmah a cang i ti. CDF kan nau le CNA nih a si khawh tawk in an kham ve ko hna, an kah ve ko hna. Keimah ka Facebook page zong khan ka rak tar, mah kha kanmah video file si. A dangdang zong nih copy in rak thlah cio ko lai mah ti kha. Kan nau le nih si khawh chung bom zong an puah ve, bom zong an kamh. Ke ral rallokap lei zong khan tam nawn tein thi ve ko. Asinain cozah nan theih bantuk Myo Hla ralkap cu ṭhawng ve mi an si tikah khan a zeiti hmanh in khamh maw kan nau le nan kham kho hna lo, an rak lut khuachung timi te kha, khuachung tiang cun rak lut cang timi te kha nan theih cia si ko bu kha min chim ka duh i thlacamnak he tak te bawm an hau kan fa kan nau le lam nai bakin he tiah tu hi an i kap cuahmah ko timi te kha karlak te thawng vun than ka duh mi si. Thlacamnak he philh hlah usih. Cun nan theih bantukin voikhat voikhat ral an kah tik hin phaisa tam tuk dih mi si. Meithal a ngan deuh pawl lamang cu kuan pakhat ah khin dollar in 15 fang 20 te hna si. Mah ti khan zei khom a si zong ah Pathian dong kan nih ram ṭha kan phak ko caah khan kan fa kan nau le ca tak te ṭang rih ko usih. Nikum ral biatak te ni kah hlan ahcun thlakhat ni 30 ah kan hei te le cu ni 30 biatlin lo mana zar kha ni ninga hi tam deuh cu kan hei tuan se ni khat kan hlawh te tal hi Hakha CDF ca pe hna usih timi kha kan rak i ceih khan mi si. Tu bantukin ral ne kan khua chung kan luh hnawh cang lebang hin cun tam deuh te zong vun hne usih timi te kha in hru ah khan vun chim ka duh mi si. E tu zan le hin screen in kan hmuh mi hna he kan vun hmuh mi hna he guest, special guest pathum kan vun sawm hna. I pakhat hi kan join than te lai. Hlasa hlasa kan te lai cu te, aw tha kan te ko lai cu te. Kan mah Laimi nih kan i neih mi hna hi ka hin Sui Lian le hi ka hin Par Sung Meng zong ti kho zong si. Nan mah cheukhat ca hawi le tampi zong nan um lai, mah le ziaknak cio nih vin i auh khawh a si ko lai dah te. A kan telpi ca khan kan nau le pahnih sinah khan lawmnak vun chim ka duh. Cun special guest caah CBC USA in branch pakhat CDF Sporting Committee tiah tukum ah khan an dir i mah ahcun a lu bik simi hika hin kan u simi Reverend Rollin Van Bik na kan telpi. Cun atu hi pakhat Thong Zalian, Pu Thong Zalian hi atu hi vanlawng aa cit i a ṭum bak si, transit a um lio si, a kan join kho men. Amah zong cu a vun luh khawh si cun mah kha biaruahnak khan nih upa pahnih kha tuzan ah biatak deuh in biaruah ding cu kan neih mi hna an si timi te kha vun chim ta ka duh. E tu cu theihternak kan van i tuah ṭhan lai i kan u bik kha Reverend Rollin Van Bik kha theihternak na van i tuah ṭhan lai. Mithar hen um peng cun theihternak khi tuah peng khi ṭha ko rua ka ti. CNN khi ka zoh tawn i kan hmuh balmi kan hmuh ciami minung khi theihternak i tuah peng si ko. I mah kha zaangfahnak tein kan u bik kha theihternak van i tuah ding kan sawm ṭhan i mah dih khan kan nau Sui Lian nih theihternak van i tuah lai cun par sung nih khan van i tuah ṭhan te lai timi te kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Theihternak van tuah khawhnak ding caah caan ka van hmuh i tampi ka lung aa lawm. Ka min hi Rollin Van Bik a si. Atu ah hin Maryland State ah a ummi Mount Airy timi county ah hin Howard County chungah a ummi si Mount Airy timi cu. Mah ahcun Lai Baptist Church timi Khrihfabu kan nei i a biakinn in cu ahcun pastor ka ṭuan. Pastor ka ṭuannak hi kum 16 chung ka ṭuannak a si cang tinak a si. Cun atu ah hin CBC USA ah Vice President ka ṭuan lio zong a si fawn. Cun CBC USA nih kan hnulei te ah khan an vun sersiammi CDF Supporting Committee ah hin chairman ka ṭuan lio zong a si fawn. I cucu a tlangpi in ka ṭuanmi le keimah ka umtuning cu a si i cu vial cu theihternak ahcun van si rih ko selaw tampi ka lung aa lawm. Siseh na lawm kan nau Sui Lian kha theihternak Laitlang na umnak cun atu na umnak na khuasaknak ti bantuk te kha. Eh ka lawm. Atu CDF Hakha Sporting nih atu bantuk in biachimnak seh hlasaknak seh a caan ka pek i ka lawm tuk. Mah cun ka zawn nih a rak lut a rak zohmi live in a rak zohmi kan unau kan dihlak cungah ka lawm. Mah cun keimah cu Sui Lian ka si i keimah he ka nu cu Hriphi si, ka pa he Vomkua si. Keimah belte he Hakha chuak ka si, Hakha thang kan ti le cu. He mah cu si ko. Ka pa he Thankil si, ka nu he Zingpan si. Vai atu ka umnak he Norway, Norway si, Norway Egersund khua ah ka um. Nupi ka nei cang, fa pakhat te ka nei cang, fanu te pakhat ka nei. Ka lawm. Siseh kan lawm tuk. Tunai te intro na tuah mi kha tlam a vun tling ngai mi lo mi cu na pa khua le na nu min vun chim ya khan vun bet ka duh mi ca ngai tu ca khan cheukhat tampi he atu ah kan ton mi si kan farnu ameng intro tuah hlan kan vun tat ta ka duh mi cu Hakha a chuak ko a ṭhang ko a nu le pa nih Hakha a chuah hlan in pempi mi hna kan hawile tampi an um. Mah hna cun vun chuak i Hakha sianginn an kai, college zong Hakha high school zong an dih i zei kan ti lai. A hnu ah khuazei dah nan si tiah hal hna khin a Hakha kan si lo a timi an tam ngai i atu American ah hin Laimi tampi kan um hna. Keimah zong hi Lai holh cu ka holh natein ka sinak cu American citizen lami ka si. I tuzan a vun ca ka duhmi hna cu kan hnu lei ah khan miphun dang pa seh Laimi seh ralkap a ṭuan i ralbawi a si i American ralkap bak nih minṭhatnak an pek. Kan ram caah na ṭuan ca naa zuam ca tiah minṭhatnak an pek i vanchiat ah mah kan naupa kha COVID lio khan a thi. I kei chim duhmi cu kan mui lai mui si ko zong khan Mirang holh kan thiam lo zong khan US cozah pi nih kan minung na si tiah kan mi zei kan tala cohlan mi kan si cu. Ka vun chim duhmi cu tuzan zong hin bia zong cu kan ruah ti hna lai i tunai kan nau Sui Lian chim kuar ngai a nu le pa cu vom kua pin va si ko Hakha chuak si Hakha zina lutmi si timi ti kha vun chim ka duh. Tu cu meng kha kan vun in sawm lai theihternak kha vun i tuah ding kan sawm. Atu bantukin CDF Sporting kan pale hna nih kei zong tuzaan caan ah hin hi bantukin a hla in na kan bawm ve ko lai tiin an rak ka sawm i an rak ka sawmnak thawngin tu bantuk in kan i ton hna hi si. Keimah ka min cu Par Meng Sung a si. Dawtnak in a meng ta zong an ka auh i pasal ka ngei, fanu pahnih ka nei i ka fanu min cu Van Sui Thim a si. Aa Sui nu ti zong an ka auh. Laitlang ka chuahnak Laitlang ka chuahnak khua hi Khuabe a si. Ka pa Chuncung a si, ka nu Lunghlam a si, keimah ka chuahnak cu Khuabe ka si. Cun atu hi American kan um aw zalo Indianapolis ah kan family in khua kan sak lio a si timi kha ka konglam a tawifiannak in vun chim ka duh. Sisai kan lawm tuk. Uh, Na a meng na vun chim ah khin khua khua thum bak si hoi. Kan i lawm taktak si. USA vun kom ah cu khuali te Pathian a tha timi te vun chim ka duh. Ah kan i lawm. I atu cu ah kan hnulei hrawng kha zarh hnih ni hnih hrawng kha hla a sa kho ka hmu hna lo i ka vun skip i tuzan cu hla ngaihnak kan vun thok ta hna lai. Uh, zeitin te lai hla sa kho tampi an um Hakha kan khi theih si ko Laimi ah hla sa tampi an um ko na ti khan kan sawmmi hna le schedule tete kha rianṭuan lio hei ti bantuk manh lo ti bantuk ha va ton ve te khan tlamtlin lo nak ti um tawn e ni hnih cu hla lo khan live ka van in thlah i kan van thlah kan van i thlah i makha tu zan cu double bakin hi kai kan nau le ameng he kan nau sui he caan nan ka pek ca ka lawm e tu cu. Ameng khan na music tlamtling ma phan cang ma? Tlamtling ko lai te. Tlamtling cu lady first ti si ca khan hlasak kha kan van ngaih i nang ma kha van kan sak piak ding kan sawm. Siseh. Tu bantuk in sabik tiah hla zong na sa lai te nan ka ti ca hin ka lawm. Vui hnih vui thum tiang hi bantuk in caan ka skip lengmang bu ah rak kan zuam piak rih ko tiah lungsau tein tuzaan bantuk zong hi caan in ka pek caah ka lawm i a lakar ah keimah zong hi a tian zan kha ka dam lo i emergency ka phan ka tha zong um pah lo ngai i cun ka aw hna a chambau deuh kho men cun ka music zong kha tuan deuh kaa timhmi kha a tlamtling lo i tu hi last minute ah khan ka vun i timh ṭhanmi si i a lakar ah chambaunak tampi kho men natein keimah ka si khawh tawk tein a ṭha bik in kaa zuam ve ko timi kha chim ka duh. Sal can timi si lai. Okay. Kan lai e, khua zung phun sang cang lai. Thlangkawl rual sin na sang ve cang. Semnak run ti bang fim riangmang e. Kan lai khua zung phun sang cang lai. Tlangbawi rual sinah sang ve cang, sang ve cang, sang ve cang, semnak kan ti bang fim riangmang. Satan kan zong chim ti rih lo, Lai lungrual khua zongah kan van, kan van, Lai lungrual khua zongah kan van e. Cerdiang i bang rung tlang cang lai, Sercun kan zuam hrim ti rih lo. Lai ka cu sen ri ve u, run ti lian bang kan luang ti lai, luang ti lai, luang ti lai, a ho vai ma kiang ti lo e. Sercun kan zuam hrim ti rih lo, Lai lungrual khua zongah kan van, kan van, Lai lungrual khua zongah kan van e. Cerlian ni bang rung tlang cang lai, sercun kan zuam hrim ti rih lo. Leng le val lungrual mifim kan zuam cio lai kan ram ca, ram ca, ram ca, kan lungchung ca bang dir cang lai. Kan van lai lungrawn khua zungah kan van e. Cerlian ni bang rung tlang cang lai, serchan kan zuam hrim ti rih lo. Kan beng piak ta seh a zohtu mi hna zong kha a kan zohtu mi hna zong nan hmun cio rak beng u a tha taktak si. Mah hla hi kan theihnak sau ngai cangmi si cio ah mu. I hi hla phuah lio hi konglam zeihmanh kha ka vun chim kho lo e. Mah hla phuahtu zong herh interview tuah phu ngai ngai si. Mah hla an phuah lio hi tu bantukin kan ram hi a rak buai rih lai tiah ka ruat lo i tu lio kan sining ah vun ruah ṭhan ah thar in hla ṭhatnak kha zei kan ti lai hla a man neihnak kha vun ruah khawh ngai ngai si. Sal can kan duh lo pin ah va can in kan ṭih tuk caah ramchung mi zong nih nunnak pek bak in sal sinak dirhmun luat khawh ding in an ṭang ve. Ramleng mi hna zong nih kan thazaang dihlak kan si khawh tawk kan i zuam ve. I phaisa hi a fawi lo ngai mi si. Atu zan zong ah phaisa rak kan hlu mi nan um len cang rak kan pe mi ka nan um len cang i tlawmpal ah kan vun chim lai i phaisa hmuh chun i tlak dir bu in rian kan ṭuan hna cheukhat cu mi kuttang te a kik lak ah ṭuan na a lum lak ah ṭuan na lin lak ah ṭuan na kan si. Ramleng ca zong khan credit vun pek ka duh mi cu phaisa fawi tein a hmuhmi kan um lo. Har ngai in zingka te ah hoi i caan ah kan tho kan ṭuan hna. Nupi le fale man hin khuasak thiam lo ramleng mi hna zong nih phaisa kan kawl timi zong kha ramchung hna zong nih thar vun theih u. Ka chim duhmi cu salcan kan duh lo ca khan kan ṭang cio hna kan si khawh chung kan um hmun cio timi te kha vun chim ka duh. A meng na cungah kan i lawm tuk le thim zong na vun thiam ngai kan i lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh i atu bantukin live kan i thlah tik hin mi tampi sinah hi phan seh hei ngai ve hna seh kan bia hi ti kha kan duhmi si. Cu bantuk si khawh ding ah kan bawm i tu zong hi live kan zohmi kha zali zanga dengmang kan si. Kan naupa Lengcung Tlang credit ka vun pek ta. Lengcung Tlang live kan thlah piak live kan thlah mi kan share piak kan i lawm. Cun The Chin Post zong kha live kan thlah mi paoh paoh kip ah hin share kan tuah piak kan i lawm timi kha chim ka duh. Cun CCN channel hi kan main channel bantukin kan hman mi si. Chan chan le CCN team pawl in cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Nanmah pumpak private ca in live nan thlah tawn ko na hi bantukin Hakha khuapi vennak ca tiah na kan kian chan kan i lawm tuk timi kha karlak lawmnak chim ka duh i zaangfahnak tein kan chairman pa kha update tawi te khan min ka tuah piak ta ko. Tlawmpal comment a thuat hlan ah khan phaisa rak kan pe mi hna kan unau hna ca kha lawmhnak kha vun chim ta. Siseh, usiang caan na van ka pek i ka lawm. Zel hi tlang kan au caan lawngah si loin caan karlak tete zongah a rak kan kuami nan um tawn hna i atu kha kan hnu zerh chung zongah khan Cung Zakham nih dollar 100 na rak kan kuatmi le cu khawh cun Mang Lian nih le Mang Lian nih dollar 100 na rak kan kuatmi le cun Hramhlei nih dollar 100 na kan kuatmi te kha tlamtling tein kan cohlan timi kha hika hmun van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Usiang mah vial kha si rih seh. Siseh kan lawm tuk. A petu vialte Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Minung pakhat nih zakhat zakhat zahnih cio te kan thaw mi kha va phone i Hakha minung Siang cu. sorry si usiang. Oh, Sorry okay. taktak si. Zelo kha Mang Lian kha 150 si lai. Cun atu kha a van lut colh ṭhanmi pakhat cu Lansing, Michigan i a ummi kanmah Hakha lei deuh kan ti lai cu te Laimi nih khan 780 na van kan kuatmi hi atu bak kan van hmuh. Nan cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van langhter kan duh. Kan lawm tuk kut beng piak ta hna seh a mi pawl hika hin. Te kan lawm tuk dollar 750 cun atu nai i correction van tuah mi te kha te kan nau a van thawh mi kha zakhat sel zal 50 si timi te kha correction kan van tuah kan i lawm taktak si. Bawipa nih thluan chuan ha si cun a ngaitu tuzan rak kan ngai mi zong kha se phaisa kha pek khawh peng kan si thawh khawh peng kan si timi te kha vun chim ta ka duh karlak tiah e atu cu hika hin kan u kan u ka hei ti ko e hika hin cu kanmah hi keimah he khukhat a um ṭi kan si ti khin a hlan lio ka unak si peng i zei bantuk pastor an si zong doctor an si zong khan u le u le nau bantuk aa dawmi kan si ca khan pastor Reverend Relin Rollin Van Bik kha tawite intro bantukin biachim kha vun fial ka duhmi cu na vun chim hlan tiah a kan zohmi ramleng zong tampi nih kan zoh tu India lei zong nih kan zoh ca khan Laimi nih cun CBC USA timi hi Laimi nih kan i neihmi ahcun zei kan ti lai organization a ngan bik bantuk si. America hin mu a ngan bik bantuk kan bochanmi hna si. Khrihfabu tampi America USA ram i khuasami vialte aa fon dihmi maka i rianṭuanmi organization an si timi te kha ka lak vun chim ka duh i zeiti ten dah CBC USA zong nih hi bantukin CDF dirkamh tu committee hin an dir hei ti bantuk te aa thawknak tete zong kha chim awk ṭha cu rak kan chim piak law a timi te kha vun sawm ka duh i nangmah nih a ṭha na ti ning khan first part bantuk khan intro bantuk lei le zei kan ti lai nan i timhmi a hmasa lei kha kan ti le cu part one kan chim piak ding khin ka vun sawm ka lawm. Chimnak caan ṭha na vun ka pek i tampi ka lung aa lawm. Na vun chim cang bantuk khan CBC USA hi Laimi America lawng hmanh si loin vawleicung pumpi hei ti ko usih law ka palh sual ahcun rak ngaithiam hram u law. Laimi organization kan neihmi ahcun a ngan bik pawl pakhat cu a si lai ti khi ka lung chungah a ummi cu si. I cucaah cun mah nih rian a ṭuannak ai tinhmi le a tuaktanmi hi Laimi kan i sersiamnak ah hin biapi ngaingai in Pathian nih thlaw a chuahmi a si ko lai ti zong hi kan i ruahchan ngaingaimi a si fawn ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun CBC USA cu America i Khrihfabu 100 leng a tlangpi cun 120 hei ti ko usih law mah vialte aa komh i tuaktanmi, dirhmi organization a si tikah mah hihi Pathian nih lam a hruai ning le a sersiamnak ah hi America hmun lawng ah si loin kan Lai hritannak, kan Lairam, kan Lai miphun ca hrimhrim zongah hin CBC USA hi Pathian nih hmang in Tampi kan Lai miphun le kan Lairam caah rianṭuannak ah a hman lai ti hi kan i ruahchan ngaingaimi le kan zumh ngaingaimi zong a si fawn. I cucaah cun tutan dothlennak a hon chuah tikah a lamthluan ah hin a hon fiang ngaingaimi cu Kan miphun le kan ram hi hloh dih an kan timh ti hi a hun fiang ngaingaimi a si. Cucu al khawh ding zong a simi a si lo. Hi cu tikah CBC USA kha a um sawsawh kho ti lo ti hi fiang tein hopaoh nih ruahmi a si ko. I cucaah cun CBC USA zong nih hi dothlennak lamthluan ah hin zeitindah kan ram le kan miphun Pathian min in kan kilven lai, kan humhak ve lai ti kha hon ruah ngai a von si i cucaah cun cu ruahnak nih a von chuahpimi cu RCBC USA a hruaitu bik a simi Board of Directors hi emergency meeting i ko sehlaw, cu nih cun khuakhan lairelnak nei tuah seh timi kha tuaktan a si. Mah ca cun a liamciami kum 2000 le kum 21 November thla nili le ninga khan Dallas ah Board of Directors emergency meeting kha tuah a si. Cu emergency meeting ahcun CDF Supporting Committee timi kha a dang hna lak zong ah khan pakhat von sersiam a si. Cu CDF Supporting Committee ahcun kha sersiam thawk ah khan minung pakua pahra member kan si hna i chungtel keimah kha chairman a ṭuan ding ah khan an ka thim. I cucaah cun CDF Supporting Committee kha keimah nih hruaitu ding ah an ka thim bantukin tuchun ni tiang hi he tiah kan si khawh chung khan kan kal cuahmah ti kha ka von chim duhmi zong a si fawn. I CBS, CDF Supporting Committee nih aa tinhmi hi zeidah si ti kha ka von chim lai i mah ka chim dih cun a voikhatnak introduction bantuk i von chimmi cu ka von donghternak von si rih selaw. CDF Supporting Committee nih hin a tlangpi in aa tinhmi kha kan ṭialmi a um i cucu mi tampi sin zongah khan kan chim lengmang i a ca hrimhrim zong khan kan pekmi hna kha a um i cu a ca i ṭha te i kan ṭialmi cu ka von rel lai. Kan miphun le kan ram caah dothlennak a tuahtu vialte hna he teinak kan hmuh khawh tiang rian kan ṭuanṭi lai. Chin ram kilvengtu dingah mipi nih bochanmi le a ṭhawngmi ralkhamtu bu ser khawhnak dingah bawmtu kan si lai. Chin ramchung dothlennak ah ralkhamtu bu hna i an herhmi vialte bawmh khawh kan i zuam lai. Ralkhamtu bu vialte lungrual tein khuakhanṭi khawhnak ding kan zuampi hna lai. Tlangkhat tein a herh ngai mi a si rua tiah kan ṭialmi i tinhnak ah a muru bantuk a si rua tiah ṭialmi cu zeidah a si tiah cun Chin ram nih nangmah dirkamh a herh timi kha tlangkhat tein a donghnak ah kan ṭialmi cu a si. Tampi ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm tuk si. I tinhmi hrimhrim kha tu bantukin pathum pali tinhmi nan vun tinhmi na vun chim khan tlamtling chinchin kan i lawm taktak. Pathian nih nan i tinhnak hi tlam a tlinter hrimhrim lai timi hi keimah pumpak cu zakhat ah zakhat bak ka zumh. Hi kan pale hi a sawsawh minung nan si lo, Pathian chiti thuhmi nan si hna i kan pale nih tutan kan tonmi kong ah um kho lo bakin hi bantukin na kan dirpi caan kan lawm tuk timi te kha kan lak lawmnak te vun chim ka duhmi si. E kan nau nau sui kha ka vun in sawm ta lai e. Keimah hi zei kan ti lai ka upa cang i sarua ka ti kan nau Sui Lian hi min a thang ngai ngai mi si ko na tin ka rak thei lo hla ka ngaih i ka uar taktak tu kha e zeitik in dah hlasak naa thok timi te kha na kan chimh ta hau. A ruang cu keimah bantuk tampi zong rak um kho. Minung hi vawlei cung minung kan tam tuk ti khin te tennis tu thiam lo mi nih cun tennis tu thiam kan thei hna lo. Cun boxing a seh un sa lo mi nih cun Pacquiao hen thei ve lo ti bantuk khi si. Mah le line cio si. Ke hi ka aw tha lo tuk i sarua a su ro pawl kan thei dih hna lo. Zaangfahnak tein zeitik na hla na sak lai hla hi sak na thok cun stage show ti bantuk he pe zat dah na sak cang ti bantuk hna hi chim awk tha ma kan chim ta lo ka duh ko. Hello, ka lawm. Ka aw a fiang ma fiang lo dek. Fiang ngai, no fiang ngai. First album ka chuah he vei ah ka chuah kum 2013 ah ka rak chuah i a um lo ti si. A um lo si mah cun second album he 2019 February ni 16 ah ka rak chuah. Mah album pahnih te cu ka chuah. Mah cun sing zemlo fungkhat tein ka chuahmi cu Kawl hla tete zong an um. album tak i kaa chuahmi cu mah album pahnih cu si. E hla hlasak naa thoknak tin na ka hal le hlasak kaa thoknak he chim mah ti khin chim cun zeitindah kaa thok ti ka thei lo natein ka ngakchiat tein ka rak theih ka tein hla ka rak sa cang. Hlasak cu ka rak duh ngai. Mah cun ka u le he ka u le he hlasak zong an thiam an thiam ngai hna. Mah cun ka nu le ka pa he hla an duh ngai. Anmah anmah hla nu le pa i hla an rak duh cang cun fale nih khan kan zulh ko. Hlasak kaa thoknak cu a rak sau ngai cang. Ka thei ti lo zeitik kum timi. Keimah hlasak sia ka vun chim duh nak cu stage show bantuk na kai mi cice deuh mi zeitala sui lian ti bantuk in na vun than nak deuh khi na vun thei thiam ma kha bantuk in chim awk na ngei ma ti kha ka vun chim duh mi deuh kha si. Stage show he stage show stage show he tam tuk kan sa kho lo. Rian he khai si. Indianapolis 365 band he oi hnih concert kan tuah cang. Oh. Nanmah Indianapolis ah mah cun CRC Dallas Dallas khan mino nih an ka rak sawm i CNF fundraising tiah Oh. mah cu Dallas Texas khan Dallas CRC khan concert kan rak tuah bal. E Denmark khin ka tuah. Denmark khin oi khat oi khat keimah keimah show kan ti le cu kei Sweden one man show tiah oi khat ka rak tuah bal. A tha. E, mah cun nikum April thla atu atu tik lai kan ti le cu te nikum khan CDM CDM fundraising concert pakhat ka tuah. Online mah lio cu minung ton kha ngah lo i online ka tuah online ka tuah i US lei zong tampi nan ka rak bawmh tangka tam ngai chuak mah lio kha US lei bawmhnak kha vei hrawng chuak dollar thongriat hrawnghrang nan ka rak bawmh ve. Mah CDM bawmhnak ah atu zong he mah kha nak hal lo pin hei chim rih ko ning law atu he project ka nei CDF ca Tha tuk. mah hla sak ding hla sak ding church kip ah Laimi cu kan ba ngai cang e anmah Norway church kip ah khan zarhpini pakhat te nan ka pe kho lo ma tin atu Norway Norway pumpi Norway pumpi tour tuah ka tim. A se tak se tak. A tling ma tling lo dik. A tling diam tling diam se kan ruah pa thlu man ha lai te. Kan lawm kan lawmpi tak tak se. A tu bantuk in CDM caan rak tuah lio zong ah US thong rian timi cu rak tam ngai. A Cun atu bantukin naa timhmi hrimhrim kha ka vun uar tuk. Si Pathian nih thlua in chuah seh. Tu bantukin talent nih Pathian an pekmi hna hmang in te. Tu ka chim pa lengmang ka nolh pa lengmang in cheukhat cu ca cu tam zong tam lai. Kan um sawsawh ah zeihmanh chuak lo. Atu keimah zong hei um sawsawh ko ning law zeihmanh a chuak lo sinatein Hakha CDF ca hin mi hmuh lo in tampi khi ka ṭang ve. Ka hawile sinah hei ti bantuk chungkhat sinah hei ti bantuk te Khrihfabu ah nubu ah ti bantuk keimah nih ka ti khawh tawk ka phak khawh mi te ah khan he ka tuah ve te khan phaisa tam ngai chuak si dia Hakha ca khan mah i ka ruah mi cu aw ma tete hin kan mah nih kan si khawh tawk tein kan rak tuah bi cio hi tampi a phone ahcun nizan Canada zong nih biachim in ka fial i CDF Sporting group nen ka som tom pal te tawi te ka chim mi cu mah thiam thiam mi si kan um si zuwa zeihmanh chuak lo kan cawlcang ve kan cawlcang ve Pathian nih kan pekmi talent te Facebook i a thu lamang mi hmanh hna hi kan chimh hna lai nan Facebook te like tampi rak kan pe u atu bantuk i Sui Lian a channel zong hi subscribe tuah u kan mah zong hi like kan pe u tampi share tuah u ma ke thil tha tam tuk nan tuah khawh mi si pakhat khat a thei lo mi sin ah a va phak tikah rak zoh te khan te pek duhnak bawmh duhnak thinlung te bantuk an nei i Atu bantukin naa timhmi Pathian i thlua in chuah seh CDF kan nau le tu kan chim lengmang thei cio mi zapi si. Asinatein te zapi nan theihmi nakin a va thuk deuh pin an herh timi te kha tuzan ah vun chim ka duhmi si. Theih sawsawh lawng na za lo. Kan theih sawsawh mi a pin le khi a hmanthlak khi kan hmu kho dih lo sen harnak te an ihnak an ṭhutnak an ei ei an ei an din a har taktak timi khi thar in vun ruat vun ruah piak ding khan ka vun in sawm hna. I kan hawipa nih a hmunhma va kalmi nih a ka chimh i CDF kha ka va tlawng hna te siar ngai khan zei kan ti lai sa cu an hei that an hei that kan ti lai cu te an va ei tikah a kih tuk lio kha si rawl an chuan mi karlak le cabuai karlak ah tihan vun cawi i kan din lai bak kha a khal dih te i ramṭha US te hna bantuk i kum kua kum hra kum kul um ve cangmi caah khan cun te kan sinak kan i philh kha si lo khan har har pa ngai cu ka chim duhmi cu kha bantuk i sa thaw bik hmanh khi ṭha te ei kho lo dirhmun an dir timi te kha vun chim than ka duh i kan naupa tu bantuk project na te mi Norway ummi vialte tu zan a ngai mi nan um ahcun nan ngai te ko lai kan kan live hi kan i thah lio in tlawm na tin view hin tam tuk 25 thong som 25 30 peng in se kan view voi khat voi kan thlah mi hi Norway church vialte hika hin kan naupa Suilian rat tikah tak te rak ṭan pi u hlunghlai tein rak dong u phaisa zong tampi rak pe u timi te kha vun chim ka duh ama pumpak ca si lai lo tu bantukin CDF ralkap hna ca tuahmi si timi te kha vun chap piak ka duhmi si ka lawm. E tu cun na hla na timi first song vun kan sak piak ding kan sawm kan lawm. Hello. Nawl ta kan duhmi hna cu atu ka zawn a zohmi si zong ah ka zawn a ṭhu liomi kan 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 u le kan pa le kan farnu ka covid te atu hi ka sa kho lo ngaingai ve. Ka khuh peng. Ka rak sak khawh tawk ka sak le mah cu a ṭhatnak tu ngaih piak rak ka zuam cio ko kun u. Mah hla hi second album a phu ko timi album chungin mah chung hla fungkhat si. Pu Vom nih a ka phuahpiak i Pu Vom nih a ka phuahpiak i ka duh ngaingai. Ka duh ngaingai mi si. Mino mino ca zongah mino ca zongah thazaang peknak si. Mah cun minung nih kan i timhmi kanmah goal cio kha zeitindah kan phanh khawh le kan banh khawh le timi ti si chunmang a hla title min cu chunmang ti si. Minung kan sinak thawngin caan khat cu kan thi lai, al awk ṭha lo kan um. Minung kan si cun kan thi lai, caan um lio ah chunmang ṭha na nei maw? Tuah khawh lomi um lo. Lungdong hlah, nangmah i bochan pehzulh tein fak in ruat. Teinak na hmai ah caan khat cu na phak te ko lai. Teinak na hmu te ko lai. Chun mang fian khawh i zuam. Chun mang law khawh i zuam. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Good bank piak ta hmasa chungai thu mi pawl tal le se a tha tuk tha taktak se. Hla hi a ṭha bak ka ti. I a phuahtu hna zong nih an phuah tikah an ton vemi le an khuaruahmi kha an van phuah i an van sak tik khan a ngaitu zong nih khan hlan in phuah ciami an sak ciami khan thazaang tampi kan lak i tunai i hla i kan van theihmi lungdongh lo ding te teinak kan hmuh ti hrimhrim lai tiah hla kan sak piaktu kan nau Sui Lian cu kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. I atu i hlasak an sawmmi hna hlasak sawh lawng khi si lo a caan cu bia vun i ruah pa kha hau i kan farnu a meng kha tlawmpal te kha nangmah lei kha biaruahnak kan van nei ta lai. E atu bantukin kanmah atu bantuk Hakha Rungtlang au thong ah hin hla sa kho tete kan van in sawm tawn hna i kan sawm hna i e keimah le ka tel lai cu te keimah ka theihmi tete zong va um lai cun kan hawi le upa rianṭuanmi minung 26 kan si hna i maka 26 i upa nih khan ani ani hi sawm tuah ti bantuk ti kha kan sawm hna cun parade kan hei ti lai cu mipi sin zong khan nih sawm tuah ti bantuk kan sawm tawn hna i nangmah hi tuzan he a a meng he aw ṭha mi si na sawm ve hau timi kha ra i e at least a tlawm bik ah Khrihfabu tal ah hla sa lai timi kha cu fiang mi si zeitluk in nang hi ta hlasaknak phun pa hin na tel tum ve timi ti kha toi te kha na vun ka chim kho ta lama meng. Si keimah ka dirhmun ning cun kanmah hi cu atu atu lio dirhmun cun biakinn chung i hla kan sak khawh kha zei si kan ti khawh bik cu si ko. Cun a caan caan ah wedding wedding ah hla kan sa. Uh, zeilo ah khan 2021 COVID a rak i thawk ka te kha. Kha lockdown lio kha kan um har lai ti si many show timi zong ah khan ka rak sa. Hiti bantuk khi si. Tam deuh hi cu kan nih cu wedding le biakinn i kan sak khawh kha si ko. Tam deuh kan sak hmannak le kan hlasaknak cu. Oh, ta ta kan lawm tuk biakinn nih hlasak khawh. Zaangfahnak tein zei Khrihfabu ah na pumh timi te chim awk ṭha le ma biakinn ti sa khan. Kei hi ICBC Indiana Indiana Indianapolis uh, Siseh, Dr. Hrei Kio te hei ti ko. Dr. Hrei Kio bu foinak in. Foinak in. Cheukhat nih cun duh lo doctor mah ta si tung lo ti bantuk chim in um i a theih foinak ding a ti. E an Indian Baptist Church ti salai. Si ICBC Khrihfabu cu bu ngan taktak bu ngan bik pawl Laimi ahcun kan neih mi hna si. Si anmah Khrihfabu hna solo voi khat vun tin ding ahcun a foi lai lo. Minung thong thum reng lo in si makai vun thi mi hla vun thiah pah lamang mi cu an aw tha bak ko na kan sak piak mi khan kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun zaangfahnak tein tuka hrawng i Hakha kong kan ceih lo nak kha vun sa pah ngai i nangmah ta Hakha na um lio e na ngeihmi te hna Hakha kong he pehtlai in te zei bantuk te khi dara US ram ah ram tha cu kan va um cang hna i zei bantuk caan ah dah Hakha khi na ngeih tawn i zei bantuk hrawnghrang khi dah na lung a len na ngeihmi ti bantuk na kan chim kho la ma? Se ka ngeihmi tampi lakah Hakha ka ngeih ning hi cu nu nih va kan neih hlan i kan nu le kan pa sinah kan um i kan hna ngam. Kan hna ngam ka ti ko lai te. Nu le pa sin um a nuam zeihmanh thei lo in kan vak i te ruah a suar tik lawng i inn ṭin ding kan hngalh bantuk khin. Nikhua ṭhat paoh cu nikhua ṭhat bak cun inn zong foi le bai ṭin lo na sang lai ti. Nu le pa sin i kan um lio i kan hna ngam bantuk te khin Hakha kan um lio Hakha khua kan sak lio kha cu zei si kan ruat peng. Ram ṭha ram nuam kan phan ko na te khin kan dih riam dih lo. Kan chuahsemnak kan ram te cu kan ngai, kan hlam. Zeitik caan paoh ah khin zei si cun ram ṭha ram nuam ah Pathian zaangfahnak thawngin kan duh a tling ko na te khin zei si a caan caan ah cun kan harsat lio caan hi kan ngai mah bantuk khi si ko. Hi si Lairam kan ngaihnak kong khi cu a tampi a chim zia hmanh khi ka thiam lo. Ta ta mah bak mah bak. Kan i lawm kan i lawm kan van pe pah thluahmah te lai. E tu cu a hika hin kan pastor pa kha caan ka vun pek ṭhan lai i biahalnak bantukin vun in tuah ka vun duhmi cu tutan i tu bantukin tinhnak tampi kha pali panga khan vun chim i timi na timi hmanh ah khan kan te lai biapi deuhmi a moru hna kha na vun kan chimh cang i kan i lawm i i mai tutan in timi project hi ta zei kan te na timi project pi he projection number hi ti bantuk a um ma chim awk tha ma mu projection ai ti tikah lai holh cun budget zong kan hei ti la ko lai cu ka bantuk cun timeline ti bantuk tan an nei ma tutan in an meeting ah hin tutan kan i timh hi tu ma kum ca tu kum ca hi ti bantuk kum vui ca ti bantuk in ta a um ma ti bantuk te na vun kan chim kho hnga ma zaangfahnak tein. Biachimnak ka van hmuh ṭhan i ka lawm. I CDF Sporting Committee nih tinhmi kan neih ning le zeitindah a kal ning a si lai timi kha ka van chimmi ah khan a tlangpi cun a van fiang pah ko rua tiah ka ruah. I CBC USA hi zei ruangah dah atu bantuk dothlennak ah hin fakpi in aa tel a herh ve timi hi mi tampi nih hin a chelchan ahcun kan ruah ning khi biaknak bu a si caah aa tel awk a si lo hei ti bantuk deuh le hi tluk lawmmam cun aa tel awk a si hnga ma hei ti bantuk deuh khin ruahnak zong khi a um pah lengmang tawn. I cucaah cun Khrihfabu dang tuanbia hna zong kha tlawmpal te von chim chih ning law ti khi ka vun duh i 1968 ah khan Latin America i khati dothlennak a rak um tikah khan Catholic Church nih vawleicung pumpi in meeting an tuah i mah civui an tuah meeting an tuahmi a min ahcun The Medellin Conference an ti. 1968 ah. I cu The Medellin Conference cu pastor tiah a fawinak an van chim ko usih law pastor 900 nih an lung a tlinnak kha min an thut. I cu The Medellin Conference i an hun chuahpimi thil tampi lakah cun atutan kan dothlennak kan Lairam lawng si loin Kawlram i dothlennak a hmanthlak he aa tlak ngai ko rua tiah ka ruahmi an lungtlinnak pathum von chim ta ka von duh i a pakhatnak ah zeidah an ti tiah cun Latin America ram tampi ah hin i hremnak le operation kan ti lai cu i tukdennak i nehsawhnak vialte hi a tam tuk cang i mipi an retheih ning an tuar in ning hi a fah ngaingai caah mah dothlennak ah hin Khrihfabu nih hin aho lei ah dah kan ṭan lai timi hi biakhiahnak kan neih a hau cang ti kha a pakhatnak ah an lung a tlinnak a si. Hi cu an lung a tlinnak zawn te ahcun zeitindah khuazei zawn ah dah ahote sinah dah ahote he dah kan ṭanṭi lai timi an vun langhternak zawn ah khan hremmi hna nih dothlennak an duh ruang i he tiah hartuar in an cawlcanghnak hi kan ṭannak hmun a si hrimhrim awk a si ti kha an vun langhtermi cu an lung a tlinnak a si. Cun a pahnihnak ah biapi ngaingai in an vun chimmi cu zeidah a si tiah cun In the light of the gospel an ti. Thawngṭha bia mit in zoh tikah ti khi chim duhnak a si lai. Hremmi hna nih hremnak in an luat khawhnak ding caah hriamnam tlaih a hau ko an ti a si zongah Khrihfabu nih sual kan phaw hrimhrim hna lai lo ti kha a pahnihnak ah an lung a tlinnak a si fawn. Zeicahtiah cun annih hremmi hna nih hriam an i tlaihnak a sullam cu an luat khawhnak hremnak in an luat khawhnak ding caah a si. Cucaah cun kha hremnak i an luat khawhnak ding ca i hriamnam an i tlaihnak an i tlaihmi kha sual kan phawt hna a si si ahcun hremnak hmun ah um peng ko rih u tiah kan ti hna he aa khatmi a si hnga an ti. I cucu a pahnihnak ah fakpi in an hun chimmi, an hun langhtermi a si. Cun a pathumnak ah hin a biapi ngaingaimi an hun langhtermi cu zeidah a si tiah cun hremmi hna nih hriamnam an i tlaih le a hremtu hna nih hriamnam an i tlaih hi aa khat ko tiah zeitik hmanh ah kan ti lai lo tiah an lung a tling fawn. Zeicahtiah cun hremmi hna nih hriamnam an i tlaih cu an luat khawhnak ding caah a si i hremtu hna nih hriamnam an i tlaih cu an hrem khawh peng nak hna ding caah khan a si. Kha hna kha pahnih kha aa khah ko ṭung tiah zeitik hmanh ah kan ti hrimhrim lai lo ti kha an lung a tlinnak an thanh chihmi zong cu a si. I a tlangpi in Pathian Khrihfabu a si i mi tampi nih hi bantuk dothlennak hna ah hin aa tel awk a si maw ti te hna khi voi tampi cu biahalnak zong a um tawn lengmangmi a si i Khrihfabu tuanbia ruah tikah hi bantuk dothlennak lamthluan ahhin Khrihfabu aa hon telnak ah dothlennak lam zong hi a tluang khun i cun dothlennak lam nih aa tinhmi zong khi mi tampi caah fiang deuh khin hon chuah khawh ning a si tawn lengmang. Cucu Latin America zong ah khan Khrihfabu nih khati khan fak piin dothlennak aa hon tel ning a hon langh tikah kha dothlennak kha a ṭhawng ngaingai i a lu le taw zong khi a leh dih ti awk tluk khin a hong i sersiam ning khi a hon si. I cucaah cun Khrihfabu kha a dangdang lei khin hei zoh chih lem lo khin hi bantuk atu bantuk Kawlram Lairam i dothlennak lamthluan hna ahcun fakpi in aa tel hrimhrim a herh ti tu khi kan ruah deuh ding a si rua ti khi voi tampi khi ka chim tawn lengmang mi cu a si ve. I cucaah cun hi dothlennak ah hin atu i biahalnak ah bantuk ah khan von kir ṭhan u si law tutiang kal ning ah hin a zeitluk dah a lawh cang ti khi a hmasa bik ah ka von chim ka von timh ning ah cun von thokka rumro bantuk cu a si. Kan hnulei November thla ah khan i tel ning le tuaktan ning kha von thok a si i atu cu November, December, January, February thla thum thla li hrawng lawng a von si rih tikah cuti ngaingai cun kan thoknak khan tuchun ni tiang fakpi von chim ding khi a um tuk rih lo. Sihmanhsehlaw caan karlak tawite chung i rian von ṭuan i von tuaktannak zongah hin a hon fiangmi cu zeidah a si tiah cun mipi tampi nih Mirang hlan Mirang holh von i hlan ahcun majority nih ah CBC USA ai von tel ve hi a ṭha ti kha an kan chimh lengmangmi pakhat cu a si. A ṭha ko lai ti zong kha kei nih pumpak in ka ruah bakmi zong a si ve fawn. Zeicahtiah cun Khrihfabu fakpi aa telnak hmun kha mi tampi kan sia a remnak a si tawn i cun Khrihfabu in hruainak zawn tampi ah voi tampi cu heh ti i a luan tuk i tuaktannak zawn te hna a chuah sual lonak ding caah khin Khrihfabu aa telnak nih khin tampi a kham khawh tawn i a sersiam khawh fawn ti khi tuanbia zongah tampi hmuh lengmangmi a si caah tutan i CBC USA aa telnak zong hi mi tampi nih a ṭha an timi hi Pathian nih lam a kan hruai ning a fiannak a si ko ti khi pumpak khin ka ruah ngaimi a si. Hi caan tawite karlak ah a vun fiang ngaimi zeidah a si tiah cun CDF Supporting Committee nih aa tinh ngaimi tlam a tlin khawhnak ding caah fundraising tuah kha a si ko. I kha fundraising tuahnak zongah khan mi tampi kha lungtho ngai in i tel kha timh a si. I a cheu aa timmi cu aa cu tluk lawmmam an i tim khawh cu ti khi khuaruahhar hmanh a si lei. Kan i timh ning kha kan si khawh ning ah aa dang cio ko nain ahohmanh nih tuchun ni tiangah kei cu hika zawn ah hin kaa tel kho bak lai lo tiah a timi hi ka thei bak rih hna lo. I cucaah cun ka lung chungah khin pumpak in a fiang ngai ko rua tiah ka ruahmi cu hi CBC USA nih dothlennak ah kan ram le kan miphun kan biaknak Pathian nih a kan pekmi thazaang fimnak thiamnak zeizong vialte in kan kilven kan huhphenh kan humhak hrimhrim a hau ti a von langhternak ah hin mi tampi khi an lung aa lawm ko rua ti khi ka lung chungah ka von ruah ngai i tuchun ni tiang kan von hmuhmi thil zong nih a kan chimh ngai ko rua ti khi ka lung chung khin ka von theih khawh ngaimi a si ko rua tiah ka ruah. I cucaah cun tuchun ni tiang i kal ning, tuaktan ning le von ṭuan cangmi ruah tikah a detail i von chim ah khan cun a sau tuk lai i a tlam a tling ngai ti bantuk khin von chim khawh a si. Kan ruahnak lengpi in fundraise nak zong ah khan mi tampi an lungtho. A kam hrim zong kha an i kam i an i kammi zong kha an i kam sawsawh i an kan pe theng lai lo ti ruahnak a rak um tawnmi zong kha tutan ahcun a um bak lo tluk a si. Aa kammi nih khan an i kam zarhkhat hlan hrawng ah khan an i kam ning khan an rak kan pek thluahmah, an rak thawh thluahmah ko. Hi cucaah cun kan hun kal cangmi caan kha a tawi ngai rih ko nain lung a tho ngai. Cun hi lungthawhnak kan ṭuanṭi khawhnak nih hin hi dothlennak ah hin tlamtlinnak zong a kan phakpi ko lai ti kha i ruahchan awk ngaingai khin a um ko ti kha von chim ka von duhmi cu si. Cu vial cun von zata rih selaw tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak si. Na vun chim ah khan si aa kammi hna CDF Hakha dirkamnak ca phaisa a toinak cu nan hei tuk hna kan ti le cu ti. An vun tukmi hna ram ca zeizat dah na sian lai zeizat na pek khawh lai ti bantuk in an vun tuk hna i na vun chim ning si ahcun zarhkhat a rauh hlan ah zarhkhat zarhhnih ti bantuk a kan pek colh timi te kha thawng ṭha taktak si kan i lawm tuk. I atu nai i theihtlei na vun chimmi te hna kha ṭha bak keimah cu ka thei bal bak lo. Spanish ram na vun tima Mexico ram na vun tima pastor zakua bak ke hnatlaknak an rak tuahmi te hna kanmah Laimi kan ton hna rak tongmi cang a rak tong cangmi hna tuanbia hna zohchunh pah zong in si cu nan lungfahnak le nan share nan dawtnak he tu bantukin kan pa le hi bantukin committee nan kan dirh piak caah hin ka lawm taktak i ma pumpak zong timi kha chim ka duh. Min in rianṭuantu kan si ve tikah cun kan nau le herhhai kha tam tuk chambaumi tam tuk ti khin zeitin dah phaisa kan chuahpi khawh lai ti kha kan lungre kha thei ngai a thei taktak mi si ve. Tu bantukin nan ruahnak nan thazaang dihlak in na kan bawmh cun chawva zong bawmh na kan timh ca kan lawm tuk timi te kha lawmnak vun dolh lengmang kha keimah pumpak zong cungah nolh ka duh i cun na rian ṭuan ṭin hawi le cung zong lawmnak karlak ah chim lo ka vun um kho lo kan lawm taktak si. I tunai kha Australia Australia lei in kan hawikom hna nih khan khoika dah phaisa kan rak ṭheh khawh lai nan rak ti sorry ngai ti si. Kanmah sin hin rak rak rawn ngah lo. Australia ram ah khan Hakha CDF dirkamtu cu bu kha kan um ve ko. Tampi upa an um ko timi te kha vun chim ka duh i keimah pumpak sinah khan email zong rak ka kua law hmailei cu tu hi Australia lei zong kan unau hna sawm an hau biatak deuh in kan hnu kha voi kha cu kan sawm cang hna i pehtlainak tete kha nanmah le city nanmah le Australia kha kau ngai ve te nan ram ah khan Hakha dirkamtu bu tampi an um ve ko timi te kha mah vial hin ka chim lai i kanmah hi ka i CDF Hakha page ah hin pehtlainak kha kan tuah teo timi te kha a karlak khan vun chim ka duhmi si kan i lawm tuk. I atu a phaisa rak rawngmi karlak ah nan um i ka vun than ta hna lai. Nanmah nan phaisa luh ning te khan ka vun chim lai i ni sung dollar 200 cun Thang Lian dollar 200 cun Zingkhin Mawi dollar 100 nan rak rawnmi kan hmuh ko timi te kha vun chim ka duh. E tuzaan atu tiang bia kan ruahnak ah nan vun rawnmi tete hmanh kha kan vun fonh ahcun 1405 kha phan man i kan nau le kan nau le kan fa le kan ralkap hna ca tam tuk man neimi si timi te kha a karlak vun chim ka duhmi si. E kan i lawm tuk Pathian nih thlua in chuah ko hna seh timi te kha vun chim ka duh. Atu cu kan naupa Nau sui kha bia ka van ruah tuah ka van ruah ta lai tlawmpal te. Uh, a zeidang pi khi si lo biaruah sawh si ko. Atu i rung tla au thong hi cu biaruah sawh sawh te khi si ko family bantuk innchungkhar bantuk khan zalong te bia kan vai ruah ko hna tunai ameng zong ka hal cang bantuk he nangmah ta ram tha na um cang i ram tha pi New Zealand rampi cun va phan cang i a perfect dih ma a caan ah hin a Usiang Norway ka si Norway Norway sorry Australia zong na kumter ma New Zealand zong na kumter Norway New Zealand sorry sorry New Zealand Norway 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 Ah. Norway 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 hi zeitindah ka ngiat lai ti ahcun Norway hin se ka hoilen tampi e. Um, Norway ram hi ram ṭha bak cu si chim ha lo mi si Norway hi uah zong nih uah ngai Norway phan mi lai mi hi a zeidang uah ti khi si lo na te khan phaisa hi kan nei ve kan ṭuan kho ve US tluk cu kan si ve ko US nak man kan la kha ṭha deuh timi ka theih mi tam ngai e mah kha zeidang ka chim duhmi si lo kan Pathian thluachuah si ve timi kha ka chim duhmi si Norway ram ṭha nan si nan cozah ṭha ram fate si natein atu America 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 i kan ei bik nga a tam bik nga sa kan ei mi he minthang ngai mi nga vialte he a neitu pa hi Norway si zo kan chim na le Norway pa si makha sinatein ani tu cho Norway sinatein US citizen laknak sau rih lo US nga vialte supply kan pe tu he e Norway le US pehtlainak kan ngei Norway pa nga sa kan ei peng ko timi kha vun chim ka duh i Norway ram na van phan si ko eh Norway ka ti cho Norway ram cu na phan si ko ramdang a tlamtling ngai mi ram na phak tikah khan zeng te lai a caan ah ta a chambaunak Pathian thluachuah kan rel lo si lo te ram ṭha na phan ko na ten zei kan ti lai phun dang deuh tuzaan cahal ka duh a ṭhatnak lawng te kha si lo khan ramdang ram ṭha kan phak ko zong ah khan a caan ah negative lei bantuk na hmuh mi um ma timi te kha kan hal tuah lai question har deuh mi. Eh, a pel tin kan leh lo mu ka ka zem lo khi a saupi khin ka chim thiam lo kei mi chim ka thiam lo. Norway atu na theih mi zei kan ti la kan rum ve ko US US lei ummi pawl he khan kan rum ve ko timi kha a si lo. Mah kha rumor Vapual nih a ka hmuh cun a ka sik le Kawl holh a ka hlan ta le ka ti le Kawl ah hal ah si mah kha. Oh. Norway a ummi hi ahohmanh a rummi kan um lo ka zumhnak ah. Zeimlo business kan tuah kho lo. Mi kut tangah rianṭuan mi kan si. Natein kan rum lo natein kan sifak ve hlei lo. Benefit a ṭha ngai. Atu rawl kan eimi rawl kan eimi khi hei tuak ko cun kan lahkhah i 11 to 12% khi mah hrawnghrang khi rawl einak kan hman thlakhat i kan lahkhah khi mu. A tlawmte. Mah cun expense kan neihmi hi inn man kan pek, motor man kan pek, a ba lawng kan cun a ba lawng te si, a ba lawng te si. Mah kan pekmi khin kan tuak cun minung pakhat lahkhah hi cu inn a neimi le motor a neimi ca cun a dih. E, kan rum a timi kha ei te hna aa summi an si hnga ma si lo le a rummi kan um lo. US US lei nan rum ning khi oi oi hnih cu ka rak ra cang i nan rum ning khi ka hmuh i nan nih nan rum ning khi Asian rum in nan rum. E, mah mah zat cun siseh. Oh, siseh kan i lawm kan i lawm. Ah si a kei cu Norway cu thin kan ci bak ko hna he a zei zei si zong kan zei tin va chim le zong ah ka theih mi kha positive tam tuk cang i si rua. Ah vei hi mah cun kan ram te hi mah ti zoh cun Lai Lai Laitlang te khi lo. Laitlang te lo a nuam ngai tlang lawng te si. Nelrawn nelrawn um lo. Nelrawn um lo i mah ti umnak cun a nuam ngaingai te khi si. Zei paoh khin a nuam. Mah cun atu a tak tik lo cun zei zeitluk ram ṭha kan um zong ah kan chuahnak khua te cu ahohmanh nih nan ngah. Nangmah na si zong ah ka pa ka pa Rolin si zong ah kan farnu si zong ah kan chuahnak khua te cu nan ngai peng ko lai. Kan ngai lo nan ti cun nan lih si mah kha. Hrol cim si la. E, sal tuan deuh i kan farnu nih a sakmi zong kha sal can kan zuam ti lo timi kha sal ṭhiamṭhiam kan si ka hin mi ramdang kan phan ne khat lei chim cun sal ṭhiamṭhiam sal sal ṭhiamṭhiam kan si ko ti khin kei cu ka ruah. E anmah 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 zei kan ti le US nan umnak nan location si zong mu kanmah Norway si zong ah zeitik hmanh anmah nak khin a cung deuh kan kai kho lo. Mah kha race race i a kalpi ning khi si. Atu khin Hakha khin Hakha khin chim ko selaw ka pa ka pa Rolin si zong ah atu cu ram ram ṭhatnak kan phan cang i kan thluak kan thluak a kau ngai cang. Tangka nei u selaw kanmah Laitlang te khin um selaw atu ka zawn kan neihnak in tlawm deuh kan neih khin tlawm deuh kan neih bu te zong kan kan a nuam deuh ko lai. Kanmah kanmah khua le kanmah kan ram te cun. Mm. Siseh kan lawm bak ma bak cu si te atu nai khan comment an vun lut te te phun dang a ruat lo lo comment te te caan cu um har ngai ve cu comment te hna vun rel caan cun thluak he thluak he refresh bantuk si Laimi kan thluak tha tu kan fim tu ka ti na cu Facebook i comment tial bak hin te amak ka ti ve mi se roling cu kan si ve ko nangmah kha Sui Lian kha zeitik ah dah Hakha ka ti bal vom kuai si kha an ti ko he tu he. Mah ti kha nang zei kan ti lai phun dang ruah lo in te Hakha ma sau na um deuh vom kua na um ti bantuk te khan na vun kan chim kho ta ma. Hitin si Vomkua lei a ngai min um zong ah Hriphi lei ngai min um zong ah mah cun Hakha ngai min um zong ah sorry kei peng le tlang ka ṭat lo. Keimah cu Lai Hakha ka si ka ti lo, Hriphi ka si ka ti lo, Vomkua ka si ka ti lo. Vomkua cu ka chuah ka pa pa le in kan dawi Vomkua cu ka si ko natein peng le tlang ka ṭanh lo. Kei cu Lai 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 miphun ka si. Laimi ka si. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk capo pa kha si te warm up hna vun i tuah pa kha ṭhai kan i lawm tuk. Kan i lawm tak tak si. A meng kha kan vun hal ve ta lai mam tuk biaruah kha kan vun pe ta lai e. Vun se a meng kha vun zoh ahcun a vun dawh ngai vun star ngai ye. Ram tha kan phaknak kha si te. Nangmah ta US ram tunai kan naupa nau sin vun chim bantuk khan US cu vawlei cungah cun hopo nih phak duhmi ram si kan phan bi si ko. US ram a ṭhatnak kha chim awk um lo. A chiatnak kha na vun chim tuah lai chim awk na theih ma na phik kho ma timi te kha a chiatnak deuh a tlamtlin lo ve nak vawlei ram si ca khan a tlamtlin lo a tlamtlin nak chim kan tam tuk ko ca khan tam tuk ca khan a tlamtlin lo nak lei deuh hin kan chim piak ko hnga ma. Kan i harh bikmi cu ka ti ko lai kan nih Laimi caah cun caan kha upat tuk a hau. A caan ning te khan zeipaoh te kha tuah a hau tikah khan minute pakhat te late zong kha a si kho bak lo dirhmun kan si. Atu America nih cun te caan upat tukmi ram an si tikah khan makha kanmah Laimi caah hin cun a har tawn. Pakhatnak. Cun tampi a har ko zeidah. Zeidah har tiah cun. Harmi a tampi. Caan kan caan kha caan kha hmasabik ah caan hi kan upat tuk a hau. Cun a hlei in company warehouse hei ti bantuk rian a ṭuanmi pawl kha te. I kan dam lo zong ah khan doctor note a hau peng. Hei ti bantuk kan dam lo tiin off sawh khawh zong a si lo. Mam tuk zong kha har. Nek chi hau te, thawh chi hau te. Harnak he a tampi. Kan phaka le bang ah khan cun a har khun kan um deuh sau deuh khua kan sak tikah khan tlawmpal cu kan i ziak deuh. Siseh kan lawm tuk. Mati se cu na um an um deuh deuh lai na ziak chin lengmang lai Laitlang na phit lai ka vun phang pa ai kei cu cu. Laitlang cu lo na te. A har ning kha kan har ning le atu kan har kha aa dang ngai i. Te. A har tuk nak kha cu caan upat kha a har tuk. Cun a hlei in aw zalo company kan ṭuan sianginn kan fale siang kai zongah minute pakhat te an lei zongah lai lai lei ah khan cun i theihthiamnak kha um tuk ah hin cun theihthiamnak um lo ma kha har ngai. Kan i lawm. Nai ah khan kan kan naupa pakhat kan zung ah kan va kal le pathum le cheu ah rak phan u a kan ti. Kan va kal le a innka kan phak khi pathum le cheu ti dengmang bak si minute 2 hrawng te a duh i kan va lut lai kan ti. A caan nan tluan cang kan ti kan cin ta kan naupa ka cin hung tuk. Na van chim duhmi kha theihthiamnak te kan nih Laimi cu thlachiat ruat timi ti kha ruatmi kan si. Mirang pawl cu a caan ah kha bantuk an nei tawn lo na chimmi kha hmaan bak. Ane chim ning khi a tampi ve ko ṭhat lonak kha te ram ṭha kan phak zong vawlei si vawlei ram ahcun lawmhnak te ka vun than ta le hniang nu nih atu nai kha te ka hniang nu timi min in dollar 100 rak lut timi kha vun chim ka duh kan i lawm tuk hniang nu dollar 100 vun kan chap tu zan ah kan i lawm tuk vun bank piak ta seh kan i lawm kan i lawm Cun ka kut ah hin phaisa he tu bak he rak lut he zo to he. Bak he cash bak in rak ka pek ke. Hakha i kei si sang mi hre kam an te tampi nan theih lai. Ah hi ka kan ma umnak khua me dollar 200 bak. Oh, tapung zong tuan bal mi ralkap zong tuan bal mi ka sia te he Hakha tan tuk kan dollar kan hnu lei zong rak ka pek cang tu voi hnih nak se kan i lawm timi kha chim ka duh live au hlan la ka pe le lo me he tuzan live ka au man ti si ka chinet ngai tu he dollar 2000 de mang lut tuzan ah e kan nau le meng le a nau sui ne chung kan i lawm timi kha ka la zo vun chim ka duh cun live kan thlah piak mi channel pathum nan cungah ka lawm tuk timi ti kha chim ka duh atu he nan channel pakhat ah minung 100 hrawng hrang nan zoh i 300 reng lo nan si kan i lawm lengcung tlang kan naupa na cungah ka lawm tuk timi kha chim ka duh chim hau lo sen channel kha ka rak zoh pa lengmang ko timi ti kha vun chim ka duh The Chin Post cung kan i lawm i CCN cung kan i lawm timi ti kha karlak khan lawmnak kha vun chim pa lengmang hau kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i atu cu hla kan vun ngai ta lai ameng sin in second song. Atu ka sak dingmi hi Lairam na lungrawk hlah timi kha si lai. Hlasak zong a thiammi, hlaphuah thiam, Simon G. Lian nih a phuahmi si i a hlei in Lairam na lungrawk hlah timi hla te hi kaa thimnak cu atu lio ah kan ram ah zalonnak hmuh kan duh ruangah hremnak hreminnak a tuarmi a ingmi inn le lo tiang in um ngam ti loin a zammi a tlimi harnak phunphun a tongmi hna pawl hnemhnak hnemhnak le nan lungrawk hlah u nikhat khat ah teinak kan hmuh te ko lai lungsau tein hngak ko u timi Lairam na lungrawk hlah timi aa si lai. Tok ni lawm. Hlan ah zalong tein tlonlennak Vairual hna uknak ruangah maw Chin miphun dingah mitthli he kan tuar ve. Leicung khuazakip cu in kan sernak sian lo in maw. Lairam na lungrawk hrim hlah mu. Cung Pathian dawtmi Laimi kan si. Na tuarnak le na mitthli rintheinak vialte na fate nih hnim khawh caan um te lai lungsau in mu. Na li leng na kan ram te caan saupi ṭhennak um hmanhseh Lai le ram le miphun ca ti sertu hna he Nitin zongin ka nawl riangmang ko ning kan ṭhan te lai. Caan caan kan suna fale rual Leicung khuazakip fimthiamnak he kan phak te lai dawtmi na fale rual hna cu Zatial tein kan lungṭi ṭhan te lai, khuavan ngai ti lai lo. Kan i lawm tuk kan i lawm taktak si. Rak piang tuk ma ka mai ngah rua lo tunai kha. Piang ngai ko. Tha diam tha diam. Tha tuk tha tuk kan i lawm tuk. Um, zem lo kha nau sui kha judge ka vun tuan ter ta lai tuzan cu. Nau sui tu i kan farnu a meng he a leng ah nan i thei ma ka vun hal ta lai. Kana tong bal rua lo ka te. Oh, ni tong bal rua lo te. Kana tong bal ma ko. Kan i tong bal lo. Ah, Ni hin ka rak thei. Kai ma tu ni hin ka rak thei. Nai te atu a chim cang mi kha. Facebook live in kan ram caah donate zalo collection a rak tuah lio zong ah khan keimah nih ka cawk ve 40 man ka bawm ve. Atu hin ka rak theih mi sin timi kha chim ka duh. Kan lawm tuk. A luan cia mi song a thar na lawm tha na mui zawa thei ko na sui. E atu bantuk in live kan man tuah tikin rung ta au thong in te hi bantuk in hawi kom i charnak zong si theihnak zong si mai le keimah zong hawi tampi ka chap. Cun ma pakhat pakhat theihnak si kan i lawm timi te kha vun chim ka duhmi si. I a kan zohtu hna Phaisa pek kho peng seh, rawn kho peng ko seh timi te kha vun chim ka duh. A hmasa zong ka vun chim cuahmah bantuk hin Hakha khuachung bak ah ralhrang motor pakul le pasarih bak lut cang. Cun Hakha Rungtlang lei khan um ciami hna le kan in va don hna ti si. Tu hi biatak tein Hakha cu khuaci mui ko lai. Mah na kan zeidah kan phak lai timi kan thei rih lo. Biatak te ṭang hna usih timi te kha vun chim ka duh. Tuzan i phaisa rak kan pemi hna nan cung kan i lawm tuk. A man tam tuk atu lio i phaisa zeite ram a ṭhat sawsawh ko le ni sawsawh ahcun phaisa cu man cu nei ko natin a man neihnak kha a sang lo tu lio cu mi nunnak a chan khotu dirhmun ah dir tu lio phaisa kan thawhmi hi mi pakhat nunnak a chan khotu si cun tu bantuk in sal kan tannak zong in a kan luatter tu ding si tu lio phaisa kan thawhmi si sawh si lo timi te kha vun nolh chap lengmang ka duhmi si. I atu nai kan naunu a hniang nu kha a rak kan che peng a voi tam nawn te bak sang kan lawm tuk timi te kha phaisa kan pe pengmi si ve ci khin a hlein lawmnak zong vun chim ka duh. Kan hawi le unau dang dang zong phaisa bawmh khawh peng si ko timi te kha karlak vun chim ka duhmi si. Tu cu pastor Rollin sinah khin kan vun kal ṭhan lai i atu nan vun thok ka cu si ko i zeitindah hma nan lak ning zeitindah rianṭuan in phawt ning si inn chungah kan um lio khua kan tuak lio hin cun thil khi a fawi ngai mi lo sinati inn leng kan vun chuah taktak practical kan vun tuah kan vun kal tikin ti hi ka khuachung ah len te hna kan i thawh man khi thli a vun hrang zei kan ti lai ruahnak bantuk in inn chung i thu sisawh biaruah hin cun kan ṭhawng ngai cio ko asinain practical vun kal tikin a harmi khi si thil khi i zeitluk in dah tu nan vun i thok tik ah hin step nan in ot ka si zeitluk hrawnghrang dah si cang na ruahnak bantukin a si maw har lai maw na hawi le zong an cawlcang ning tete ta update awk ṭha le ma Si, update awk a ṭha ko. Cun mah zawn te khan na von ka hal ca khan tampi kaa lawm i tuanbia bantuk zong khin von peh khi peh pehtlai khin von chim ka von duhmi te zong khi a um ṭhiamṭhiam. Siseh ṭha tuk. I, a har ma har lo ti ahcun a har ko. Sihmanhsehlaw hi a har mi nih hin a donghter lai lo ti khi cu ka lung chungah khin fakpi in ka zumhmi a si. Zeicahdah ka zumh ti kha khi tuanbia bantuk khin ka von chim lai i Laimi nih hin luat hi kan rak duh ko. Kanmah te i zeitimaw khin i tuaktan khawh ning i uknak lei zongah i uk ning khi kanmah tein vun i tuaktan khawh ning khi luatnak khi kan rak duh ngaimi a rak si ko ti cu a fiang. CNF hlan zongah khan Hrang Nawl kha kha bantuk hriamtlaihnak tiang kha tuak tuah in luatnak duh ah khan a rak ummi kha a rak si. I kannih nih kan rak theih ning ah khan cun Kawl holh le Lai holh zong cu vun cawh ko usih law Hrang Nawl tapung ti khan kan rak theih ning a rak si kha mu. Mah bak mah bak tapung cu zoh chia ngai te. Oh, hi a zoh chia ngai mi bantuk a si i sihmanhsehlaw tu i van ruah ṭhan lengmang tikah kha a zohchiatnak kha kanmah nih kan rak zohchiattermi si loin Kawl ralkap hrimhrim nih khan khatikan kan hmuh khawhnak kan hmuhnak ding caah khan kan lungthin kan ruahnak chungah khan ṭihnak he an rak ṭialmi a rak si mah khakha kan rak chim ve ning cu a rak si cu mu. I Hrang Nawl khan aa hun thok i Hrang Nawl zong kha a der ngaimi a lo ko. Kawl ralkap he von tahchunh tikah. I mah khakha hiti van tuak ahcun kha chan khan ka ti khan lo selaw ti khi ruah awk ding te khin a um. Sihmanhsehlaw Laimi lungthin chungah khakha luatnak kan duhnak lungthin te kha a rak nung peng i mah khan thi lo khan CNF ah khan a hun peh. I CNF zong kha cuti ngaingai cun a ṭhawng hlei lem lo. Sihmanhsehlaw atu tiangah CNF hi a nung peng. Hi kha a nun peng khawhnak van tuak tikah khati luatnak duh ruang i heh tiah rak cawlcanghnak kha a har maw har lo tiah cun A har taktak. Keimah zong hi CNF ah khan zeimawzat caan kha ka rak um ve i ka thazaang a der ngaingai. Tlawmpal te kaa rak tel hnihkhat chung hmanh ah khan a har ngaingaimi a rak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tuchun ni tiang CNF ah aa tel i heh tiah dothlennak ah a cawlcangmi hna caah hin zeitluk in dah a har timi kha a chim hmanh i chim awk a ṭha lo ding a si. I an thazaang zong a ṭhawng ngai maw tiah cun a ṭhawng ngai cu si lo. Sihmanhsehlaw a thi kho ve hlei lo. I mah nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun kan lungchung te ah hin Laimi kan lungchung ah hin a nungmi a nung pengmi te kha a um ko ti kha a fiangmi si. He tiah kan soisel hna. Keimah pumpak zong ka soisel ve ko hna. An dernak hmuh tikah soisel lo awk ṭha lo nak in kan ruat. Asihmanhsehlaw kha soiselnak, thangchiatnak, mualphonak bantuk zong nih khan a donghter hlei ṭhiamṭhiam lo. Zeiti maw te khin aa pehtlaih ning kha a um peng i mah nih a chimmi cu dothlennak kan tuah duh hnawhchannak hi hi luatnak Laimi nih kan lungthin chung te i a rak caam pengmi a rak nungmi te hi a nunnak a chimtu, a pehtlaitu, a pehtertu, a phuangtu a si ti kha a fianternak a si ti khi kei tuchun ah fakpi in ka zumhmi a si. Hi cucu keimah kong bantukin von chim ning law Kawlram ah khan zeiti maw khin um awk zong kha a ṭha lo bantuk khan ka hun um i America ah a fawinak cun ka von phan ve hei ti ko usih. I America ka phanh kum khat hnu ah ka philh cang ko rua tiah ka ruahmi a si komi kha ka lung chungah fakpi in a chuak ṭhan ko. Cucu zeidah a si tiah cun ah CNF i kan hawile kha America an phanh ve a si si ahcun America i thil umtuning an hmuh lai i an ruah lai i an tuaktan lai i dothlennak lamthluan i heh ti an cawlcanghnak ah ṭhawnnak ṭhathnemnak a pek hrim hna lai ti kha ka lung ah biatak tein zeitikhin ti a chuak ko. Aho nih an hei ka chimhmi zong si hlei lem lo. I cucaah cun kha CNF kan hawile pawl CNF i a lutlai deuh zeitindah America an rak phanh khawh lai timi tuaktannak ah khan zeiti maw khin ka si khawh ning ka si khawh zat te khin ka rak tel tum peng ve. Santlai cu ka si lem lo. Sinain ka hei chim duhnak cu a nungmi te kha a um peng. Kha a nungmi te kha tuchun ni zong ah hin a nunnak a hon fian ngainak pakhat cu a si fawn tiah ka ruah. I atu i dothlennak lamthluan ah hin a von chim i atu fundraising te hna zong CDF supporting committee te hna zong nih von tuah taktak tikah hin a har maw har lo ti kha biahalnak ah khan a biapi ngai in von chuahpimi bantuk a von si tikah a har bak. Sihmanhsehlaw a nung ko lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cu hlan vialte kan har ning kha von tuak tikah khan kan har ning nih khan kha a nungmi te kha a rak that hlei lo. Atu zong ah hin a har maw har lo ti cun a har bak. Sihmanhsehlaw a nung bak ko lai ti kha ka lung ah um ko. I a nunnak a nunning tu ah khan kan ruah lo ning deuh bantuk zong khin aa va peh ning zong kha a nunning ah khan a va lang men te ko lai. I tuchun ni tiang ah kan von chim cang bantuk khan kan von cawlcangh taktak tikah mi pakhat lungthin von thlen i a lung von thawhter zong kha a har ngai i a cu bebe ah kha na neihmi zong kha zei si hmanh ah von thawh ko timi von fial ding zong kha a har ngaingaimi cu a si taktak. Selchan ahcun kan ruah lo ning pin phaisa an vun kan pek tikah khin an vun thawh tikah khin a si tak hnga maw tinak khin ka lung chungah khin um caan um cu. Thonghra na thongkul na an rak chuah cu. Kha tikah asia kan nih kan neih khawhmi te hna hmanh he khan khi nih kan neih khawhmi te hna hmanh nih a phanhmi a si lo tikah khan eh hi tluk hin minung lungthin chungah a rak nungmi thil hi a rak um ko timi kha kei cu tuchun ni ah hin fak piin ka zumh chin lengmang mi si. Hi cu ahcun a nung ko lai. A har cu a har lai maw, a har lai lo ti cun a har bak lai. Sihmanhsehlaw a nung ko lai timi kha ah khi ka van chim duh ngaimi pakhat thazaang peknak bantuk zong si sehlaw tiah ka van chim duhmi cu si. Siseh kan i lawm, kan i lawm bak. Se rian hi vun ṭuan a leng in zohnak bantuk hi si lo te. A chung vun luh vun ṭuan bak ah khin a har le har lo kha theimi si. Tu bantuk rian lakah atu tan in nan zeng te le nan tinhmi le tu tan in nan nan tinhmi rian hi rian ah a ngan bik si lai tiah ka ruah keimah pumpak le hi nak rian ngan cum le lo. E nan tinhmi a ngan le fat le a mongh kha chim awk cu ka lo i si. Um, Salai Chan hi a mui ka vun hmu ahcun vun sawm lo kum kho lo eh. Nangmah na mui puk vun lak ding hi ca har ngai mi si. Pastor Ron in ban bik ka sawm ca si lai. Ma si lo le a meng na hmuh ca ma si, si lo le sui lian na hmuh ca ma si something cu si lai. Pathum ai na duhmi paoh kha biahalnak ka tuah na tuah khawh hna ka van in sawm ka lawm. Alo, uh, ka lawm khat te van caan van ka pe rih law caan ka van kal ṭhan te lai. Ka lawm tuk. Okay, siseh, siseh van i ruat ta. E tuzan i comment kha ka vun zoh pai karlak tete kha ka vun zoh pai ka in comment minung he kan i dawh lo zong na dawh na style thi kan uar cio mi si. Ah ka hei chim nu mi cu program a tha tuk ngaih nuam tiah comment ka in thang lian a vun ka pe ka lawm bak si kan i lawm timi kha chim ka duh. Hmailei zong kan zoh lengmang u timi te kha vun chim ka duh. Cun mi sawm zong nan thiam kan i lawm nan vun ti ti. Mi sawm he si khawh chungin atu bantukin hla sami biakinn i bochan deuhmi hla sami hei ti bantuk cun hla rak sa ṭhingmi hna ti bantuk he sawm khawh kan rak i zuam lengmang lai. Cun Hakha zong hla sa khomi hla sa min tampi tu bantuk album ah chuahmi tete mihlun deuh zong tampi an um ko. I an manh caan tete kha kan vun hal hna lai te. Australia Australia lei zong kan hnu le hla sa ciammam mi kan naupa an ka pek. E ka sawm i aa manh lo rian ka ṭuan ah ka ti hei ti bantuk. Hniang hniang zong kha kan sawm ko. E pumh ka duh i zingka kaa manh lo tuk rak kan ti bal le kha bantuk ah aa manh lo he na manh lo he ton ca si kan sawm lengmang ko hna lai timi ti kha kan comment te zong kha vun pek pa ka duh a ruang cu na kan zoh ca khan kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Sung sung kha zum vun neih deuh ta law an ti. Amah nawl si le cu. Okay. Computer cu ka zoh i ke ka ca cun a kau ngai ko natin cell phone khan a va bi deuh i salai ka te. Kan i lawm. Te. Amah mui ka van langhter lai. Keimah. Keimah ka si. Vun lang deuh ta law ngan deuh zo kan i duh e na ti na hoi len. Ka rak naih deuh lai mu. Se kan i lawm. E um Siseh, mati si cun zem lo tuah seh. Se nau sui kha hla fung khat tein nan van kan tong piak kho than le ma. Hello, ka van sa than lai mah ti. Siseh, siseh, kan lawm. Ni nau sui hi Laimi ahcun rock lei ah hin ti kho ngai. Pasal pakhat si. Cun director set ka um lio ah khan amah kha interview kan tuah pah. Khi a sakmi tete le khi van YouTube lei van ngaihmi kha thazaang pek a ṭha. Se subscribe tuah piak. Tete kha a tuahmi tete kha tam ngai te a khi amah nih a phuahmi hei te bantuk pawl le amah pumpak te a tuahmi tete kha tam ngai te. A ruang cu 2000 hlan deuh te khan amah Dallas Tasik ka um lio ah khan interview kan rak tuah i CCN channel le lo pawl kha Sulian biaruahnak timi te kha van ngai man law. Tampi te khi like le comment te kha tampi um lai. Kan Laipa cun pasal A aw kha a aw kha biapi. A aw a chuahmi te kha mu. Mah ruang ca cun a aw ruang te khan khi a hmanthlak pawl zong khan CC channel zong kha tampi um lai hmanthlak pawl le khi tampi um lai a hlacakmi pawl kha. Hi pa hi kan Lai pa ahcun a aw pa ahcun aw aw kha biapi cu nu nih pa nih kan aw kan chuahmi kha kan chuak cu pa kan si lo cu. Pa nih kan aw chuahmi kha Sui Bia hi aw te ṭha ko rua ti ka ruah. A ko si. Ka lo. Yo tham. Mah kha 2016 si kha na Oh, philh yeah. sual lai. 2000 2000 te. Atu zemlo lung sivang timi vai he a kaih ngai. Atu kan ton lio mi he lung sivang ti si a title la Mangzakam Mangzakam nih a ka puahpiak mi si Mangzakam cu atu ka hla a tumtu ka hla a tamtu a tumtu lit pa khi si. Doron Bay nih an lit le arrange first album he second album he zei hla ka tuah poah amah nih arrangement a ka tuah piak. E amah nih a ka phuah piak mi si a a rock taktak mi si natein nem deuh tein sak ka rak zuam la. Um sivang beidong vansang ngai khin kei tuahar e hi lei ah ho thei piak um lo kei ka nun chan thinphan thla lo na kong i na kha Um sivang beidong vansang ngai tuar har kei lawng hi lei ah ho thei piak um lo kei kan nun chan thinphan thla lo nak lawng in a khat khoi hen kei ca ceunak hi re thei sual sam chungah. Sorry. Koi lo vun tong than ko. Sei than ko. Chikat te ka van din ta lang. Okay, okay. Khup than la. A rock mi cu dir pa e mai tlaih pa e thut phun sia. Thut thut bu cun laklawh pa te. Tuan deuh a chim bang kha kan Sui zong nih tlawmpal te COVID lei ah a chambau ngai a timi kha Tlawmpal ah no than la. A ruah zia ka man kan thiam u. Ka hin Sia zong nih a van chim cang bang atu Sui Lian zong nih a van chim cang bang khan khi pumpak thil kalmi te kha chanbau lengmang ko. Mipi Thazaang an petu, online van kan zohtu ruah zia kan thiam cio hna usih. Ka ten caan ka lak tikah kan pastor hmanh nih tu tiang te nai pakhat le cheu liang pahnih tiang te a kan mi kha biapi ngaingai mi thil pakhat a si. Laimi Halkha chuak ke ahhin cun a Halkha bia kha kan kan pastor pa nih an chimmi kha Halkha kek bak si. Amah a bia chimmi kha herh tuk a chimmi bantuk kha a kekmi Halkha kan um lo. A kek dih a holhmi kha. A holhmi biafang kha biafang hmanh kha a tial khu bak si. Kanmah Halkha ka um ko nain Halkha ka chang ka ṭhang ko nain amah a herhmi a holh a holh kha ka holh ka holh ka ti tikah anih zeidah chim ti lai ka thei lo. A kek bak a chimmi biafang si. Ahcun kan papi nih a kan ṭhutpimi kan i lawm. Online a zohtu kha biapi lo. Kan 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 khi Kan biaruahnak kha biapi. Midang nih a kan zoh ee timi kha biapi lo natein kan kan comment te kha kan van zoh lengmang tikah a zoh nan tam. A ka ngaitu khan tam. Kan fale te le atu ra laimi caan ah biafang kan khek ko ti lo caah atu bantuk kan pa nih kan ṭhutpi caan ah khan biafang kha khih mi te kha a ṭha tuk hringhran tiah khan atu kan pastor pa kan i lawm. Caan pek ngaingai tein phungchimnak nakin tam lak te caan na kan pek caah kan i lawm ko timi te kha usiang aiawh in van ka van chim usiang phundang ka ruat hlah. Tha tuk, tha tuk. Kan i lawm. Pastor pa caan ka van pek lo lai ye. Zei kan tala a tangmi ah atu bantukin a chim lo cun a van chim pa rak cang i te. Atu nan project bi hi a ngan tuk mi project si caah zeitluk in dah kan tlamtlin lai tiah na ruah ti bantuk kha kan hal lai ka ti nate na vun chim pah cang ko. Tlangkawm in te tutan nan project kong he pehtlai in mipi na theih awk ṭha ko na timi kha a donghnak phun in te rak kan chim piak law tiah ka vun nawl a herh na timi poah khan vun bet lai te. Ka lawm. Tampi ka lawm. A zei si hmanh ah hi bantuk i tonnak Rungtlang au thawng nih nan van tuah tikah hin voidang zongah ka rak chim lengmang cangmi kha ka van nolh ṭhan ko lai i vawleicung pumpi Laimi a ummi dihlak kha nan kan pehtonh, nan kan hmuhter a si i mah khakha a biapi ngaingaimi a si. Kan chim khawhmi le kan rel khawhmi hi tampi si hmanh hlah sehlaw kan chim lengmang kan rel lengmang ve ahcun a zeimawzat khi cu khua a kan ruahtertu a si tawn ngai i mah caah cun nanmah hrimhrim hi a chimreltu rak si lengmang u law kan rak theih tikah zeitimaw khin khua a kan ruahter ning a um hrimhrim lai ti zong kha nan van ruah chih lengmang ding ah khin thapeknak bantuk khin van forhfial kan duh fawn hna. I tutan dothlennak lamthluan ah hin fiang tein ka lung chungah khin ka hei ruahmi cu Kawl ralhrang nih hin Laimi hi hloh dih, hrawh dih an kan timh ko lai ti hi ka hei ruah ngai ko. I khakha khi Mirang holh van i hlan ahcun extreme tuk deuh lo maw tiah van ti awk te zong khin a um ko nain an tuaktan ning le an kan tuk an kan den ning ral tuk an i timh ning Laitlang Laimi tuk an kan timh ning van ruah tikah hin an kan hloh hloh dih le hrawh dih kha an i timh ning a si ko ti khi pumpak khin kai fian ngai ning khi a si ti khi keimah i kaa fian ning ka hei chim tawn lengmang mi a si. Mah khakha zei he khin dah ka hei peh ton fawn tiah cun Laimi kan tuanbia khan khiti luatnak kan duh ning te kha a rak nung peng i aa thawknak kha hrang nawl kha a si theng lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih khawhmi ah khan hrang nawl a van si ca khan kha khan kan van thawk ning a si. Mah thawk khan a nung peng ko i tuchun ni tiang kha zeitimaw te khin a nunning a um peng i atu ah hin a nunning ah khan thazaang aa von sersiamnak zawn hi Laitlang si ti loin Kawlram chung si ti loin ramdang Australia, Europe, America, Japan, Korea ti bantuk hna a von si cang tikah Kawl ralhrang nih hin an hmuh khawh vemi a si ko rua tiah ka ruahmi cu ziah a rak nung pengmi hi Laitlang bantuk lawng a si ti ṭung lo. Ramdang kan phanh khawh ti lonak, kan kut zong kan tongh khawh ti lonak, kan tlerh khawh ti lonak hna hmun dang ka dang ah pei a nun cang a nunnak aa sersiam i a ṭhan chin lengmang hi ti hi kei cu an hmuh bakmi a si ko rua tiah ka ruah. I kha tikah kha a nung pengmi vun kham khawhnak ding caah khan atu i Kawl ralhrang nih an van tuaktan ding ah hin America a ummi Laimi kha le hrawh awk a ṭha ti lo. Tlerh awk zong a ṭha ti lo. Kan thin an kan phanter khawhnak ding zong kha a um ti lo. Australia Laimi ummi zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Europe zong. Hi an thin an phanter khawhnak hna, an tlerh khawhnak hna cu Laitlang lawnglawng a si cang. America i ummi Laimi an kan ti kho fawn ti lo. Kha tikah kha a nungmi kha a karh chin lengmang lai, a ṭhawng chin lengmang lai ti kha le an phang ve fawn. Asiahcun khuazei zawn ah khan dah kanmah ca zongah ṭihnung an si lai lo timi kha an ruahnak kha Laitlang a si i Laitlang a ummi Laimi kha hrawh dih an kan timh ko ti kha kei cu ka ruah ning bak si. Kha hrawh dih an hrawh dih khawh hna lawnglawng ah khan khati ram kip ka kip vawleicung ka kip i a nungmi Laimi lungthin chung i a nungmi kha pehtlaihnak nei kho ti loin an tuah lai i cu hnu ah cun kha a nungmi kha kan tei khawh lai ti kha an ruah ning a si ko rua ti khi ka ruah ngaimi cu a si. Hi cucaah cun tutan ah hin Laitlang ah hin Laimi hi an kan hrawh khawh dih an i timh hlei ah an kan hrawh khawh dih lo hmanh ah an Kawl sal ah Kawl ralkap sal ah hlan lio nak a fak deuh in an kan thlak lai ti kha kei cu a fiang ko rua tiah ka ruah. Hi cucaah cun pumpak in ka ruah ning hi a va hmaan lo sual si zongah a rak kan zohmi le a rak kan ngaimi hna zong nih ka ngaithiam hram u law. Khrihfabu zong nih kan ram le kan miphun kan kilven leh lo ah zei khi dah kan hei tuah hlei hnga? Zei santlaihnak ṭhathnemnak khi dah kan hei neih hlei hnga ti khi ka ruat bak ko. TBC USA zong nih kan miphun le kan ram kan kilven kan humhak ve leh lo ah a zei khi dah santlaihnak ṭhathnemnak kan hei neih hlei hnga ti khi ka ruat bak ko. I cucaah cun hi a nungmi hi zeitindah a nunnak kan fianter chin lengmang lai timi kha tutan dothlennak ah hin tlamtlinnak a kan phanhpitu a si hrimhrim lai i cucu America ah hin fakpi in aa sersiam khomi a si rua tiah ka ruah i CDF Supporting Committee zong nih kan i timh bakmi cu Laimi kan lungthin chungah a nungmi luat duhnak a um ko i hi a ummi kan ṭhanter khawhnak ding caah ṭang cio usih. USA hna i a ummi nih cun kan ṭan khawhnak cu phaisa thawh kha a si ko i cucaah cun phaisa hi kan thawh duh ko lai a nungmi pei um cu ti kha i bochan bakin Pathian sinah thlacam bakin kan cawlcang lai i tukum chung bak ah hin million 20 in 30 karlak kan hmuh lai ti kha kan i ruahchan bak ko cu ta. Lo, mah na bia te khat ka man tan tal pastor. Mah ka kha nan i tinhmi kha zeitindah kawl nan i timh? Khrihfabu lei man kalpi lai maw? Pumpak chungkhar man kalpi lai, peng le tlang man kalpi lai maw? Atu bantuk online maw kalpi hmuh ning na kalpi te hnga? Mah ka bia kha van ka leh khawh lo ding a capai lo. Mah kha na bia te kha khat te ka van tan ta bia. Eh, vai kha kan van leh khawh ko lai. CBC USA timhtuah ning a si caah CBC USA ram chung vialte Khrihfabu zong a minung zong a peng a tlang zong zeizong vialte ah khan kal dih kan i tim. Okay. Atu zong ah mah ka cun kan kal dih. CBC USA ram chung vialte kan van ti tikah khan mah hlei deuh zong khan kal khawhnak a um si ahcun kal khawh ṭhiamṭhiam kan i tim. Tahchunhnak ah a cheu Mirang Khrihfabu nih cun kan hnulei zong ah khan dollar thong hra kha duk tiah an hon kan pek ko cu. I kha kha tikah kha bantuk kha CBC ram chung lawng ti kha kan van ti ning a hmanthlak hoi na a van cuan sualmi a lo ahcun khi kha kan cuanter duhmi si lo khan khi CBC USA ramleng a si zongah kha kha fan kha kan kawl khawh chung in atu dothlennak a tlam a tlin khawhnak ding caah kan kawl lai timi kha kan i timhtuah ning bak cu si. I cu cun Khrihfabu zong ah siseh pumpak pengtlang a sang mah zong kha zeihmanh ah khan kan nih kan mit ahcun um ti lo. Siang sia caan kan ngei than la ma? Zeitin eh? Caan khat kan van ngei la ma? Oh, van ngei ko, van ngei ko. Pastor, tu bantukin nang nang cu Laimi nih kan i bochanmi le biafang ka chim bak ka ka biahrang ka biahram in ka va chim ka van chim cia bang khan na holh a thlak kheh khi zei kan ti lai. Kei hi khi sa kai ti khan khi a thlik te khi a thlik te khi ei ka duh. Mah kha a thlik te na holh ti khan a thlik te khi kan biafang te khan a khen. Kan Lai holh biafang hal ka holh te khan a khen. Cun na khenmi te kha biahal kan duh. Na luchin chinhmi te zong kha biahal kan duh na ten caan ka ngei lai lo. Na ten ra te lai. Kan pa le te maw kan biaruah ning te kha ra te lai. Natin atu i CBC lei kong kha te na bia te kong kha van kal tak ka duhmi cu phundang ka ruat hlah u law u siang zong ho paoh te kha phundang khat te caan minute 2 ka caan ka van van ka pe ta ko sawh ti ka van sawm hna. A kan ngaitu zong nih a kan zohtu zong nih phundang ka ruat hlah u law ti kha van chim ka duh. Kei ka hi ka min cu Chan Oi Thang ka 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 min ka tial bantuk ka si ko ko. Hi caan karlak u siang zong nih van ka sial caah ka lawm. Cun pastor kan pa le te nih na van kan ṭhutpi caah ka lawm. Pakhat te van hal ka duhmi cu atu CBC USA nih nan kal cuahmah mi ah hin mipi thazaang man nan hman te lai maw? Zei kan ti lai? Zei khi khi dah hmulton a thla maw nan kalpi lai silole Khrihfabu budget maw nan kalpi te hnga timi te kha van hal ta ka van duh. Mah kha zapi nih an buai ngaimi pakhat te si ko rua. Mah khi ka van chim ah khan cun CBCUSA nih mah zah cu kan bawmh hna lai nan timi ah khan nan bawmh hna lai, nan kalpi lai. An kalpi lai timi kha a tampi maka Khrihfabu lei maka lai mipi thazaang ma kal te hnga man kan share te ko sawh share ko ha hnga ding a si cun zaangfah tein. Vei ah kan van share khawh dingmi khat a um ko i na van chim na van ka hal duhmi he khan a van pehtlaih le pehtlaih tuk lo kha cu ka van thei lem lo ti sihmanhsehlaw CDF Supporting Committee nih khan tlaihtleng kan i neihmi kha ka rak rel ciami a um i mah kha zawn te cu ka van rel ṭhan hmanh lai. Kan miphun le kan ram caah dothlennak a tuahtu vialte hna he teinak kan hmuh khawh tiang rian kan ṭuanṭi lai ti si. I kha teinak kan hmuh khawh tiang kha thaizing kiptu hna siseh cu kan duh tuk cio ta. Sihmanhsehlaw teinak kan hmuh tiang khawh tiang kha zeitik tiang dah a si lai ti kha kan theih khawh lo caah kan hmuh khawh tiang bak kha kan ṭuan lai tinak si ko. Commitment. Cucaah cun mah hihi kum khat zong a rau kho ko. CBC USA nih hi cu teinak kan hmuh tiang kan ṭuan lai kan timi si. Cucaah cun tukum a dih zongah khan teinak kan hmu rih lo. Ṭuan rih hau ti kha ruah lengmang si ko lai. Kha ti khan pehzulh khan kan ṭuan lengmang ko lai. I khakha ka hei chim duhmi bik pakhat a si i cucu te cu Laimi kan lungthin chungah hin a nungmi te a rak um peng i khakha atu hi a karh chin lengmang i a ṭhawng chin lengmang cang ti ki ka van chim duhnak kha maka kha si. I khakha zeihmanh nih khan a dawn kho theng ti lai tiah ka zum lem lo. I America zong a dawn kho ti lo, Australia zong a dawn kho lai lo. I a biapi mi cu Kha a nungmi te a hon karh chin i thazaang a hon ṭhawn khawhnak ding ca tu ah khan cun atu kan chim bantuk khan mipi kha fakpi in kan ṭan hrim kha a herh timi kha hmunkhat te i kan ṭan khawh ahcun kan tei ko lai ti kha kan zumh i cucaah cun a donghnak bik ah statement bantukin kan ṭialmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun lungrual tein kan ṭanṭi ahcun teinak kan hmuh hrimhrim lai timi kha a donghnak ah khan kan ṭial chihmi a si. Hi khakha a vei ah ka von chimmi von si sehlaw na von ka halmi he khan aa pehtlai ma pehtlai lo kan von let kho ma let kho lo. Ah, pastor ah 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 pa kan ka lawm. Kan biaruahnak khan kan dai khan khat te ka van um ba kan um bia kan kan chairman zong kan ka lak te ah van kan tlau tak sa khan makhat ti ka van kan sual bia cun usiang zong caan ka lak van hal i usiang zong nih caan van na van ka on ta ka lawm cun dang ruat hlah khan ngai mi zong nih khi ka hal mi kong kau ah khan CBC US le kan pa le te an tin tu tha na ten mipi nih fiang da un hal awk a ṭha ma theih awk ṭha ma timi kha caan ka la van telh sual mi si. Mipi zapi vialte kan i lawm. Kan ngaimi vialte kan i lawm dih hna. Phundang ka ruat hlah u law ti kha caan ka lak ka van telh sual. Cun usiang caan ka van pek ṭhan. Siseh siseh kan i lawm tuk. Na van i ralring tuk i si. Kanmah kanmah lak ahcun lawmnak chim hai kei ka uar lem lo kan i lawm lawmnak chim paoh cu cha i kan i lawm tuk pastor pa pastor Reverend Roland Dam Bik na bia na kan chim piak mi tha e atu cu kan mipi hna kha dong tiang kan um lai minute 5 10 kan rau ti lai lo a donghnak ah hin kan nau nau sui hla tha takmi group song kan play lai a khu deuh ca hin tlawmpal tuzan cu ka ngaihthiam lai ka sawm ṭhan te lai next time ka sawm tikah cun a diar bu bangin ka rock ter ta lai a kan rock rock timi cu diar bu mei tlaih phun phai hau rua ka ti tuzan i ṭhut hmun se dam ka ti sa khan tlawmpal ah group song le group song le sami an sak ning ti bantuk kha tlawmpal te ka hal lai kan dong ter lai i a meng kha ka vun sawm ṭhan lai kan lawm tak tak tuzan ah na caan na rak kan pek piak i te kan far kan nau hi bantukin hla fung hnih na kan sak piak na hla sakmi a ṭhat pinah na vun thimmi zong a ṭha kan i lawm tuk timi kha chim ka duh i tu i Rungtlang Au Thawng nih kan tuahmi hi CDF kan nau le nih an rak zoh ngai te te an um hmun tete in line nga caan an rak zoh mah kha feedback hi keimah in rak ka pek tawn e keimah hi a tuahtu ka si ca khan a usiang tuzan an chimmi te kha mah kha kan uar amah hla sakmi kan uar ti bantuk kha thawng khen kan theihter lengmang ti khan Ka lawm ngai ve cun kan thapek nan thapek na khan ca thazaang zong kha um ngai mi sa khan zaangfahnak tein CDF kan nau le ca thapeknak te cun a zohtu mipi lila zong kha thapek hau kan ṭanṭi hau tu nai pastor pa i chim bantukin kan ṭanṭi lawng kan tei lai timi bia kha atu na zong vun chim i kanmah kanmah zong tha pek hau mah ca kha nangmah na siaherhmi te kha mipi sinah Usiang chikat te maw chikat te maw usiang. Keimah he atu kanmah nazi cu zingka nazi 5 cang la. Oh. Khuadei te. Zingka 5 cang le oi khat kan nu nih a ka ṭhangh cang. Mah kan nu nih tho cang tho cang Zeimlo rian nei rian nei a eh ka mit he ka au tar chih atu he ka au kho. Ai ai ka theih tung lo so siseh. Ase nangmah vun chim ta vun chim ta lo na it lai. Thapek na te vun kan chim piak ta lo. Kit lo kit lo ka um cun a dihlak ten kum ko la. Sima. Oh my God. Kan lawm tuk si a meng vun pe ko. Mah ti atu ka zawn an kan zohmi an kan hlumi. Wow. USC zong ah khoika khoika ramkip ummi ho paoh. Atu Europe te hna cu kan tuar ngai. Kan tuar kan tuarmi hi facang hmanh facang hmanh cawk ding kan nei ti lo. Ukraine le Ukraine le Russia ral a thawh hnu in. Nain mah Ukraine le Russia ral a thawh a thawhmi khi kanmah ca khin kanmah ca khin zeihmanh si lo maina a si. zei si poah ah zei si poah ah atu kanmah CDF CDF le kanmah ṭawhlang i tuahmi Kawlram i ṭawhlang i tuahmi PDF an si zongah aho an si zongah mah khi support support kan tuah ding nak hi a biapi tuk i i zuam atu Rungtlang Rungtlang au thawng zong siseh mah cun zei Vaurawng Vaurawng zong siseh Vaurawng zunthil rak kan tuah piak peng ko. Mah hosting a tuahmi CCN an si zong ah Na van CCN na van timi te kha CCN kha focus na tuah kan lo. Nang cu CCN bia kan ruah cu. Zei si poah CCN si zong ah Vaurawng zunthil si zong ah mah cun atu Hakha Rungtlang authawng si zong ah ka thinlung ah ka thinlung ka thinlung ah nanmah nan um lo natein ka thinlung ah Laitlang kha um. E, nan tuahmi nan tuahmi vialte khi nan thinlung ah ummi cu Laitlang khi si ve ko timi khi feel khawh ve ti bia. Point. That's the point. Siseh kan i lawm. Se ameng nangmah le khan vun pe ta lawlaw kut. Atu bantukin a kan zohtu mipi sin le Chinmi kan ralkap mi pawl sinah biacah ka duhmi cu hmasa bik ah a kan zohtu mipi sinah biacah ka duh. Tuzaan caan ah kan tlamtlin lonak tampi he hramthawk in a dongh tiang, a dongh deng tiang te lungsau tein a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun hmailei zongah hi bantukin atu CDF Hakha Sport Team hi thazaang rak pe rih ko u, nan si khawh tawk in chaw le va cun hi bantukin kan pa le kan ṭa le nih zaanghlei cawi in anmah khuasaknak le tintuknak he manh lo ngai an um bu ah miphun le ram caah tiin caan pek in hi bantukin Friday, Saturday, Sunday zan kha live an kan thlah piak khawh bik caan a si. Mah bantuk tete hin a si khawh tawk in kan si khawh tawk in an bia te tal hi ṭha tein ngaih khawh le caan pek khawh kha i zuam ve hna si timi zong kha phun sawm le thazaang pek kan duh ve hna. Cun aho paoh hi atu lio ahcun Zeiti kan si khawh tawk tein kan ram caah tikhan kan ṭuan cio. I a caan caan ahcun teinak zong hi an hmu taktak bal lai lo ti zong khan a phunzaimi zong kha nan rak um kho men. Nan lungdong hlah u. Teinak hmuh hi a har tuk i a fawi tein teinak hi ram pakhat le pakhat an nika an i do i teinak zong ah khin saupi caan saupi an rau. Chaw le va zong tampi a dih. Nunnak zong tampi a dih hnu ah teinak kha an hmuhmi si. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Cun kan khuasak kan tintuknak zongah a hlei in semrel deuh khuasak thiam deuh in Chinmi ralkap ca kan ram caah tiin teima in semrel in khuasak thiam in a hlei in A hlan a hlannak in ti i zuamnak, khuasaknak tintuknak zongah rianṭuannak zongah i zuam chinnak kan ram zawnruahnak te ngei ko rih hna usih timi kha hun cah kan duh hna. Cun Chinmi ralkap a hlei in CDF, CNA kan ralkap caah biacah ka duhmi cu miphun le ram ca rian an ṭuannak ah an si khawh tawk in nunnak pakhat te an pek. Nunnak pakhat te an pek ti kan theih ko bu ah khin palh sualnak te ma, chim sualmi te ma, tuah sualmi te an neihmi khi kan hler piak tawn hna i mah kha an ṭhatnak le an nunnak pakhat te an pekmi hmanh khi ruat lo in thil sual pakhat te ma palh sualnak an ngeihmi te khi kan chim lengmang, kan rel lengmang mi cun Facebook zongah kan post lengmang mi khi a ṭha bak lo. Mi khi khi a ṭha bak lomi si. Mipi zong i ralring hna lo cun khi bantuk tete nan theih sual caan zongah khin nan lung cu a fak ko lai natein thazaang a kan pe le a kan ṭanpimi an tam tuk ko. I minung kan si bantuk tein minung kan si bantuk in hi bantuk in kan ṭhatnak tampi lak ah kan ṭhatnak a kan hmumi zong cu an um ve ko lai tiah thachiatnak i lak loin A kan ṭanhmi an tampi ko, thazaang a kan pemi an tampi ko. Hi tu khin hi bantuk in thangchiatnak nan in soinak hna a um zongah khan hnu kiar hlah u, i theihter hlah u. Nan i tinhmi kawltung lei ah khan kal chin ko u. I aan ṭanpimi hna kan tampi. Aan thangchiatmi hna le an khi nan kong ṭhatlonak aan ceihmi tete hna an va um ve ko lai natein aan ṭanpimi hna nifatin te thla an campiakmi hna an pemi hna kan tampi ko timi kha lungdong lo tein nunnak pakhat te hmanh zuah loin nunnak pakhat te a thapmi kan chimmi ralkap kha biacah kan duh hna. Siseh kan lawm tuk. Bia na kan cah piakmi ṭha timi kha a vun chim ka duh an thazaang tampi si lai. Tuzaan i phaisa atu nai te hi dongh lai tiah Pardai timi min in dollar 100 rak lut kan i lawm tuk. Pardai phaisa na rak ṭhehmi dollar 100 kan rak cohlan kan rak hmu timi te kha vun chim ka duh. Tuzaan ah chaw nan rak pekmi tam ngaingai. Hakha CDF kan ralkap hna ca tam tuk man si. Dollar 1500 reng lo pi si hei fonh lo i maw lem ah tam ngai nan rak pek timi te kha chim ka duh cun hika hin Reverend Rollin Van Bik zong caan na kan pek ca kan i lawm. Hmailei zong khan na kan kan i sawm pah lengmang te ko lai timi te kha tunai chan chan chim bantuk khan keimah zong Hakha ka thiam ngai dara ka ti natein a kek a vun chim ah khan a tling taktak. Ani kha news interview tampi tuahmi si lai ni kha thei deuh lai ti expert si lai i kan i lawm tuk kan u taktak na si ca kan hmai kan i som lengmang te ko lai timi te kha vun chim ka duh rian tampi lakah caan na rak pek ca kan i lawm cun a kan ngaitu kan mipi hna nan zapi cun kan i lawm atu cu nau sui na hla tui group song kha kan vun play lai te kan i lawm tuk nan mah lei tlai cang ca khan si biahalnak kan donghter lai i atu cu hla donghnak group hla um ta ta zaangfahnak te mah group hla khan in chuahnak sau ma Mah kan chuahnak kha a sau lo. Oh. A luancia thla hnih thla hnih kan si. Oh, thla hnih si Thla hnih kan si a zohtu an um lo mah kha single cio zong kan sak. E, mah a sa mah hla a phuahtu kha mah kong kha ka hei chim lo ko lo maw? Ci chim ko title zong kha ma cu a ngaitu hna zong kan subscribe vun tuah ding khan kan nau zalonnak zalonnak mi bang tlang seh ti si. E an kan phuah piak tu hi a tak ti ko lo cun kanmah Hakha le Thantlang si loin Mizoram le in kan phuah piak. Than Lian A ti si. Mizoram Lawngtlai District si ko lo ma. Mah i Lai District ti in si rua. Si si si. Anmah nih kha amah nih tuahmi si a satu hi Lalbiak Lalbiak chung i Vanhlei sung Dingsang Zela Cinzah FC Lalram Hnai i B Lalṭha Lalṭha Chin Sang. Mah cun Thawngbawi Thawngbawi cu kan kan star pa cu Lalro Zawn B Lalro Zawna Suilian mah mah kha kan si satu. Mah kha uh, YouTube ah nan search cun sing, solo in kan sakmi zong um ṭhiamṭhiam. Natin music video kha cu atu pakhat lawng kha si. Siseh siseh kan lawm siseh kan lawm bak. E a atun Lai district Mizoram ummi hna Lai district pak nen phuahmi si. Hika zong biachimnak kan sawm tawn hna i kanmah a caan cu Laimi hmanh ti kan ngaihchia ko natein kan tap a tap ngaingai mi kan um lo zei kan ti kan ralrin ca zong si lai kan hnulei kha Mizoram ummi pi ummi kan upa pakhat kha kan sawm i ni cam bia a chim i an rak kan tuarpi ngai ve timi te kha atu nai hla phuahmi zong ka vun langhter ngaingai tu cu a donghnak ah hi hla hi kan phuah lai kan ngai hna lai tu zan kan caan kha kan khar ko hna lai timi te kha mipi sinah vun than ka duhmi si ka lawm hla kan van ngai hna lai. Lungthin a fak e, Myanmar ram thawng ka thei. bia lungkil ruahnak maw a ṭap tawn e. Sual ralkap pawl hna nih maw minung an thah tawn e. Zei sualnak ngei lomi nunnak tampi an liam thinphang lungfak hi Kan ṭap mitthli he dinnak Bawipa kan hlamter thinlung kekkuai in dong te lo siam te lo sifak kan ing Kan ram ah khulrang in zaangawnnak ni bangin tlang seh. An liam tak hna maw an dawt an ram le chungkhar an zaamtak maw dawtmi semnak ram Eidin le khuasaknak man um lo a fak khun e. Semmawng hrinsor tiangin zonta nih an that maw so the Dai tein um u, vawlei kan nun chung caan ah ruahpi sur lawng in a dong lai lo. Mithiang aw a hung ceu lai, teinak kan nai cang e. Thinlungnak ca sunglawi Ni ceu hung chuak lai. Thinphang lungfak in maw kan ṭap mitthli he dinnak Bawipa kan lam tawn thinlung kekkuai Dongter law, ciamter law, sifak kan innak kan ruang ah khulrang in salomnak ni bangin tlang seh. Kan biak chung zing nu cu ai hngilh bal lo. Kan harnak ka thei dih cang. A kan zoh peng vancung in A kan kham lai, kan kham lai. Lungfak in maw kan ṭap mitthli he Dinnak Bawipa kan lam tawn thinlung kekkuai Thinphang lungfak in maw kan ṭap mitthli he dinnak. Dongter siamter law, sifak kan innak kan ram ah khulrang in salonnak ni bangin tlang seh. Dongter law, siamter law, sifak kan innak kan ram ah khulrang in zalonnak ni bangin tlang seh. Ni bangin tlang seh. Ni bangin tlang seh. Kan i lawm tuk. Tuzaan kan biaruahnak cu hi vial in kan ngol chung rih lai. Cawn ning ni ah kan i hmu ṭhan te hna lai. This is a real B&H customer story. Steph Mandis came to B&H to take her.